Юха суна жижигаца бала болуш интересоваться ца дора ас оцу религиозный хӀуманашца. Цундела и сайн иштта муха эр ду, цхьа чӀагӀвелла, хӀан, иштта слегка там чайна сака а мел, иштта хӀума дийр ду-кх ас. Любой иштта меттиг хуьлу цхьана дӀакхайкхина иштта. Ю, дӀакхаьчча, хӀорш бобара стел дӀа тӀекхетта, короче, жижигаш дӀа чу хьокхуш бу. Дап, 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 дап бохуш. Юха. Раз ял со сайн иштта потихоньку итлуш волуш, иштта тоже как бы за компанию цхьаьна волуш сан. Юха сан шуьга иштта суна тӀе наблюдать дина, а хӀун леладо, короче, а хӀун леладо иштта. Сайкъа хӀун ца кхета иза важа. Дела, со иштта йиъна ка хьавеана, ну, иштта. Чо аппетит йоцуш дог дохуш вац со. Ва тхо муха ду кхузахь? Тхо иштта ду-кх, хӀун аьлла, иштта. ХӀара иштта цхьа сайкъина кечйина йоӀ ма ю. ХӀара санна йолчу метте хьажа тхо аьлла хаам бара. КъотӀалгӀа вина волуш санна, иштта хила веза аьлла, короче. То есть тӀех аьлла. Я догӀучу. Та я иштта охренел, так иштта, Дела, хӀара чо интересно ду, къотӀалгӀа вина волуш санна. Я догӀучу хила веза, короче, бод бу чига, хӀара хӀу паллю, короче, что-то не склеивается здесь бохуш. И вот такие там моменты, ну, много, да, которые вообще там несуразица, дуьхь-дуьхьал йохуш. Иштта, цу хӀумано суна ца хаьа, и тӀе а лаьцна, цхьа хьайга хьан аьлла, ха ваддеш, цхьа противоречиш, ха ваддеш, противоречиш, мага а мегаш, иштта, конечно, дӀалелалур а ма ву хьо цхьа овощ санна. Либо цхьа какую-то противоречие, пользу, вред, любой цхьа хьадуьйцуш долу киц дуй, цхьа хьажар лаьцна хьадуьйцуш долу, там, дийцар, кхин, короче. Там полезное можно взять, и можно взять вообще бесполезное, вредное. Что вот очень часто делается, да, там, например, тӀедеанчу Ӏедална хьажас муьтӀахь хила аьлла боху. И хӀун къамел ю, тӀедеана Ӏедална хьажас муьтӀахь хила? Ибрахим. Не, хӀун къамел ду, просто сам подумай, тӀедеанчу Ӏедална хьажас муьтӀахь хила аьлла. Ибрахим, и хӀун боху, тӀевеана, сразу тӀера хеча ван оза еза, я хеча тӀехьа а йолуш латта веза, иштта Ӏедал тӀедеача, хӀун дан деза цигахь? Бехк ма биллаш ма дара. Объяснить дийр. Заранее шеца лела мегар ду дуй, хьай, короче, шиш. Да, на всякий случай, да. Ибрахим, хеш ву хьуна. Хьажа ша мягкосердечный саг хилла ву. ЧӀогӀа кӀеда саг хилла иза. Къинхетаме саг хилла ву иза. Цуьнан дакъа дуй, его труп до сих пор мичахь ду хууш а дац. Иза хьа а лаьцна, цунна тӀе а хӀоьттина, и кӀелхьарваккха. Дукха нах гӀатта а, тӀом бан а дагахь хилла хьуна, и Хьажа хьаваккха ю и. Хьажа са ваккхийтина-кх ша, ца байтина-кх, цӀий ца Ӏанадайтина-кх. Ну, опять-таки же мы должны тебе верить, понимаешь? Кому, какому тебе верить? Который вот так говорит или который наоборот говорит? И дерзкий хилла, короче, цхьа мостагӀчун бегаш беш ца хилла, цо туда-сюда. Вот которому из вас надо верить? Цунна тӀе дукха Помнится, труп мичахь ду ца хаьа боху Хьажа. Индехь лелаш ву хӀинца дин дӀакхайкхош бохучуьнга хӀун эр ду ахьа, труп хьехош ма ву хьо? Иза вайна хуур дац, иза Делан къеленаш ю. Муслим, бехк ма биллахь, шен дас лелийнарг лелийчхьана волуш вацара цуьнан кӀант. ТӀом болу хан ю и, хазнех санна чам боцуш ду хьуна, российская агрессия ю цу хенахь. Цуьнан да ташу хилла ву моьттуш ву суна, я насколько знаю по истории. Шен демре дӀа а догӀуш, цу гӀазкхаша тасавелла волуш ву и, какого чёрта ду хьуна, он провозгласил другую религию. Ташу, ташу, это другое. Кишиев, Кишиев, он, да. Бехк ма биллаш, бехк ма биллаш. Кишиев он ву иза, Кишиев. Иза тӀом бен велла ву, хӀара проповедовать деш. ТӀом бан мегар дац. Мы будем молиться, молитвой только русню победим, бохуш. Лелла ву иза. Ну, иза, ладно, праведный хилла иза, цхьа честный хилла хилла ву. Хьажа чуьра кӀеда хилла. КӀеда хилла ву, кӀеда хилла ву, массо а хилла ву. Шен да санна хӀунда ца хилла иза? Цуьнан да мила хилла, орг? Ну, Кишу хилла ву боху цуьнан да, со, я хоза, я немножко перепутал. ТӀом бина велла ву боху цуьнан да. Тайпан муьлхаш хилла уьш, муьлхаш вирдехь хилла хууш ца говла. Цу хенахь хьан хетарехь вирдаш хилла хир ду дац хьан дийцарехь? Скорее всего, я так думаю. Вирдаш хӀокху русский пропагандано юкъа теттина, полностью вай иштта данни а доцуш долу, вай кӀезиг нохчийн къам, гӀалгӀайн къам разделить дина, шен демаре дӀа а дахийтина, хӀокху дуьнен чохь цхьанна а Ӏарбийн юкъахь, бусалба Ӏарбийн юкъахь доцуш долу и теченеш чу вай разделить дина, вахховшийна-кх цара. Тахана иштта разделить дина Ӏаш ду-кх вай. Вай юкъахь санна, цхьанна а бусалба юкъахь ма дац и, цхьанна а меттехь ма дац и, иштта ду-кх разделенеш, вирдаш, къехь дай доцуш хӀума ма дац и вайн юкъахь. КӀезиг долу вай, иштта кӀезиг долу вайн юкъахь. Вирдехь боцуш нохчий хилла ма бац, и муха хилла дан? Вай вирдехь муха хуьлуш ду вай цу хенахь? Оцу хенахь, бусалба дин хӀун ду ца хууш хенахь, вирд муха хуьлуш хир ду вай? Вирдаш бусалба дин чудеанчул тӀаьхьа бен хир дац вай вирдаш? Дуккха хьалхара дин дац вай, бусалба хила бац вай дай. Цхьа вирд хила ца деза цу хенахь лелийна дан. Маца хилла вай бусалба? Седьмой векахь дуьйна дӀадогӀуш ду вай. Вирдаш бусалба дин. До середины, до 19 века вай ваххабисташ хилла. И бусалба дин вай чу кхачале, цхьа а вирд а ца хилла, вай нохчийн къам хилла, абсолютно цхьа а вирд а доцуш. Потихоньку. Хьадаьхкина къам ду-кх вай. Вирдаша бусалба дин чоьхьа даьллачул тӀаьхьа доладелла ду вирдаш. Каждый как воспринимал. Вирд Хьажи дӀаваьллачул тӀаьхьа юкъадаьлла ду-кх. Хьажи волчу хенахь лелош ца хилла иза. ХӀинца хьажийша, цхьа вирд дуй? Бусалба динах лаьцна доцуш цхьа вирд дуй вайн юкъахь? Дан ма дац. Массо а вирдаш бусалба динца лаьцна ду. Значит, бусалба дин чу кхаьччу хенахь доладелла ду и вирдаш. И всё. Коротко и ясно. И бусалба дин чу кхаьччул тӀаьхьа бекъабелла бу нохчий а, гӀалгӀай а оцу вирдаш чу. Иза абсолютная программа хилла а ю. Оцу программаца царна болх бина а бу. Вай цундела дона декъаделла ду. ХӀинца а декъаделла ду. Кхана лам цхьа кипиш йоллехь дона, ша хӀокху вирдехь вуй, вукху вирдехь ву боху. Юха къамел дӀадолор ду. Вай миллион бен а дац, вайн юкъахь санна дукха вирдаш ду. Цхьа къам дац хӀокху дуьнен чохь. И Хьажи хьадийш хууш нах буй чохь? Муслим Хьажи хьадийш ду иза? Ца хетара со, хьаьнга боху? Муслим Сатуев ву чохь, Хьажи мо, цуьнга хоьттуш вара со. Хьажи хьадийш дуйш ву? Хьажи хьадийш а хилла. Ой, хӀун олу цунах, хьадис боху, нохчийн маттара баьхча, дийца дац иза? ХӀун эр ду цунах? Сказкаш ала цунах, хӀун ала? Со бахара тхоьга, Ӏайламчу наха, TikTok чохь массанхьа хьадис боху, иза муьлхха дийцар ду боху. ИбрахӀим. Хьадис боху. Зикар юкъа мичара даьлла хаьий шуна, зикар, хьадисан, Хьажи, зикар мичара даьлла? Дийцан, дийцан, хууш. Со бер дара иза хенахь, скорее всего, ахь хеташ ду иза положение, елхачу хилар бу-кх со. Уггар жима, иштта уггар воккха, иза, он даже со бедас дуьйцуш догӀу суна иза. Цул тӀаьхьа дукха ваьхна вац иза. Короче, Хьажи цӀа ваханчу хенахь, гӀаш ма вахана иза. Иза новкъахь шен тӀоьрмиг чохь жижиг хилла цуьнан, шен цӀийне лелош, дакъий жижиг хилла догӀу хета суна иза. Вот и жижиг, и чохь долуш, шен некъахь зуькар деш нах гина цунна. Опа, шен зуькар деш. ТӀаккха вай хӀара хӀун ду, лелорг, а вахана царна юкъе а хиъна, цаьрца лелорг лелийна, и зуькар дина, Юха цаьрца Ӏадика а йина, дӀавахана и шен, юха тӀаккха яа-меа охьахиъча, и жижиг дац, и чуьра и кечдолуьйтуш, мел дукха хехкича, и жижиг ца даьлла цуьнан. Иц тӀекхиъна боху иза, шен тӀоьрмиг чохь, гибелан болу тӀоьрмиг чохь, и жижиг и зуькарехь, шен синий и зуькарехь хьийзадар бахьана долуш, ца кхихкина хир ду аьлла. Иштта хьадаьлла ду и зуькарехь мел хилларг вуй, зуькар деш, иза юкъа мел хиллачун дегӀ жоьжахатино дагор дац боху. Интересно, хӀун ду хаьа, Ламанхо? И хьадис дац? Если это хьадис, это любой дийцар, вообще любой дийцар, то в Коране, как бы, в суре 45, 6, 7 аят и сура 77, уже подзабыл какой, надо сейчас посмотреть. И где сказано, что хӀара аят дӀадевллачул тӀаьхьа шу мила хьадисах тешар дара? Да, Артур Лоуч чӀогӀа лецира хьайн цу тӀехь, и цуьнан перевод яц аьлла ира цунна. Ну там даже вот как есть, если перевести, ну, если перевести, как он это захотел, да, мила дийцар, короче, мегаш ду шуна, аят дӀаделлачул тӀаьхьа, то это чисто к хадисам подпадает, хета? То есть, кхин хӀара аят дӀадевллачул тӀаьхьа вообще шуна хӀун оьшу аьлла? ХӀун оьшу, кхин хӀун оьшу шуна бохуш цундела, да? Уже оцунна просто цу тӀехь соц иза. Но если хадис это только присуще вот это вот изречению пророка, то тогда у нас полностью в корне вообще возникает вот это вот, всплывает, да, вот эта информация, что, оказывается, хадис первичнее, чем Коран, понимаешь? То есть, если речь идёт о хадисах, это присуще чисто пророкским изречениям и его делам, то тогда как бы это Коран, получается, как-то из прошлого в будущее, короче, уже это как бы, либо Коран уже более позднее, чем хадис. Иштта и как бы противоречие йолу цигахь вообще страшно. Маршалла ду шуьга, гасаш. Ибра, ЖигӀаде аьлла телеграмма хӀун хуьлу те, шен ден докъа тӀе еттарг? И хӀун дина, хӀун хилла? Ма чу ма ца вала со цу чу. Иштта дӀавелла со, хьадис дийца ма волаллина, чуьра арахоссана. Джихадистский гуьйца? ХӀун хилла цунах? Чу ца вала? Собар дел, со хьожунец. ХӀара Сан канал гуш, сан канал гуш ду хьажа. Хьан ник поменять я чу валлара? Хьан ник ца, чу ца. Не, вообще, тӀетаӀача, выкидывать тохку чу ца вала вообще, цхьа а ца го. Аллахе доӀанаш дӀакхаьчна вац. Аллахе. И хӀун ю джихадистский телеграм боху кодо? На пути джихада Ӏаьржинарг ю-кх. Со чухула къамел деш ву-кх со, хезаш вуй со? Ну. Сан канал гуш ду хьажа. Са, короче, палке го йолалара, цхьа финансовый приложение яц, банк ши, манк ши, короче. Уьш, короче, цара блокировать ца дина, хӀокхун бахьана, типа, модифицированный ю, туда-сюда бохуш, цхьа ву паниковать деш. Юха царна и кари суна обходной. И дӀасовцуьйтуш, короче. А так, ХӀун дира дийца, и суна ма хилла, и сан проблема йолуш ву со. Суна, короче, хӀун хилар ву аьлча, вообще сан банк яц, цо, короче, блокнуть веш со. Оцу чуьра юха юне банк чу Банко блокнуть йина-кх сан, со вообще тӀетаӀача выкидывать доху, ас ошибка дӀаяхьийтина царна. Да, короче, банк яц, цара полностью телефон цӀена, эй, туда-сюда. Ну, я так прикинул, и модифицированный йолу дела, и хир ду иза аьлла, и просто приложение удалить дина, юха дӀа тӀе а вахана, восстановить йи суна, Юха цхьа ши де даьлча, юха а Ӏаьржаг чу яьккхи ас, юха чу ма яьккхина, опять банку блокнуть ви со. Юха, короче, дӀа а ван восстановить ца ди ас. Юха аса хӀинца удалить дича шайга дӀайолуш ю ма боху цара. И хьоьга iPhone юй, Ламан? Android. Android ю. Короче, иза яц второе пространство, яц финансовое приложение. Цу чу кхетта. Да, да. И дика ца дийна со. Са и чохь отдельно дӀаяьлла WhatsApp кхиэг ю, цхьана чу ца тайла деш, эрге шолгӀа аккаунт еш хьайна. Я, шум чу довлу цунна, со вообще чу ма ца вала цунна. Переустановить де хьажал. Аз и дӀаяьккхахь, ша дӀа ма йолу цига, я полный очиститься ма боху ца йолу, канал. Ца йолу. Ага, ца йолу, ца йолу. Иштта яц. Удалить йина, тӀеяьккхаш, юха иза хир ю боху я? Ца, просто хьан настройкаш ю цу чуьра, уьш слететь дийр ду, цара жима настройкаш подогнать. ХӀинца канал гуш ду хьуна? Дац, гуттар ду. Не, ас хӀарца бо, ИбрахӀим, ваш канал дац, Путина жига дац. И гуш дуй. Гуш ду, цу чохь ву-кх тхоьца чу ваьлла, хьош последняя публикация цхьа шиша а долуш сан движение ю. Как сделать? Аса-м и ситуация ду-кх. ХӀинца и муха эр дара? ХӀинца хьо чу чохь волуш удалить муха нер дац? И дӀадер дац хьуна канал. Сносить еш, юха переустанавливать еш. Цхьа цунах гӀоьртина хӀума дац. Всё, давай, давай, хьан восу. Поэтому дика ма юй хӀара Telegram. Вот в чём его ценность, что то, что там сохраняется, но итту приложение, телефон, хӀу а хийца, ша ма яр юьсу. ХӀун ду оьшу аша юьйцуш йолу и версия Telegram? Ас хӀинца яздича, тхо муха бехк бала бу? Хьажа, ас удалить приложение аьлла яздича, тхо хӀун боху хаьа? Да. Удалить. Удаление приложения, очистить все его данные ма боху цо. Да, да, цхьа а проблема яц, очистить я. И, короче, иза яц. Да, ссылка муха яц цуьнгахь, я ма яц ссылка, йо тӀеяккха. Ссылка ю. Собар де, жимма попозже оставлю эту. Да, со тоже ши куьг кхаьчча, сан вукху со тхан жира дӀакхайкхо йиш йоцуш. ХӀунда лелош ву иза аьлла хоьттуш вуй, и, короче, Telegram ю, полностью Telegram на смартфонах, короче, передача звука блокнуть йина, и до хьийжи со цунна. Как бы, ну, и ду-кх иза хӀинца, вай новкъа ду-кх цара. Вай, окей, вай иштта совпасть деш ду-кх иза. И хуьлуьйту вай, ладно. И звук передать ца еш, и как бы блокнуть йина ю цара на всех, хӀун олу царех, клиентах. А хӀара, короче, по старой иза ю. Цуьнан и Да, важа, жигӀада яг чӀогӀа ю. ХӀара комнатный террорист чат. Цара Ӏакхетан одноразовый запись, уьш там дӀа ма ца хуьлу, чӀогӀа дика ю уьш. Звук передать куда, Ибрахим? Куда передать? Не даёт. Когда ты транслируешь, вот сюда я, например, видео или что-то транслирую, аудио. А, соьга ца дало-кх, а, давно я не могу это делать. Иза хӀокхунца дало иза. Я ещё кучу приложений тестировал здесь, пока не нашёл альтернативу. Короче, хӀара нормально кхо передавать. Ибра, ас хьуна голосовой дӀаяйтинарг мила ву хиира хьуна? Копейка шуьйчу. Дагавеара хьуна? Ца веа. Цо видео дӀаяйтира хьуна, Ӏаржа, ссылка ма яйта, ма чу яхка. Короче, дика хӀума ду хьуна цигахь. Иза, короче, накъост а жимма Ӏедало дац. Конфиденциально шен хилийта царна, цо шен личку кхетнаш, ша боху. Стопроцентно тӀерачарна мотт тухуш, тӀерачарна проблема шайтӀан боху цо кхузахь, кхана юкъахь лела а лелаш. Законно пидорас ю-кх Аллахий, Путиний. Ибрахим, ша вовшахтоьхна цӀа ван веза хьо. Иншалла, иншалла, цӀа а догӀур ду. ХӀинца суьйли цӀера болу хан ю тӀекхочуш, нохчийн мотт буьйцу суьйли, хӀара шайн балбалайта яц, хӀара дерьмо йи шайн, юьйцуш. Тара яц, тхай хила езаш юй тхан. Хьол «Битва в Тевбургском лесу» олуш ерг яцара? «Вар, верни мне легионы» бохуш, хӀара ву. Да, цӀа догӀур ди, цӀа дахка дези. И хӀун олу цунах, цӀа даьхкича, иштта шу санна Ӏийр далахь, ас дац и цӀахь догӀу. Хурд даьлла. Суна Африкехь бананаш, кокош лахьаш, уьш юхкуш ара волу ю. Не, муха ду хаьа а дуьйцург? Хьо тюрьма чуьра ара а ваьлла, вада а ве, дӀавахана цхьана, хьан волу оккхус клетки чу, хӀун ду ахь цига дӀайса а уьдуш лелаш? Добровольно лай хила боху. Раб вац, добровольно. Чимаев ву хӀинца, чӀогӀа леташ ву ша бохуш, дӀа ма лелаш. Представь, де, маьрша пачхьалкхе гражданство, бесплатно, добровольно лай хилира цунна. Доккха хӀума дац и. До того, короче, иштта хӀума муха дийр ду вообще, шен къоман, шена пайден долуш. А лай хилла цунна кийрахь, да, схьавалаза дуй, и цо юха дӀавига. Амал цхьа тӀум ваьлла ма вац цунна хенаш. Ца мегаш дац, иштта маьрша ваьхча ца мегаш. Лелор ма дац, и хӀума бу тхо, маьрша дог долу стаг вуй, иза даже ша тюрьма чохь валахь, чу а вала гӀерташ. Цо кепара подкупаш юхуш вала вон. Просто цецвуьйланца гӀо со ламахо. ТӀадам дина, хаза муьлхачу пачхьалкхе дӀавахна, законно гражданство елла Ӏаш волу. Вон, нанна каха берашца керташ, хӀокху хьакхин бух керташ. Это спектакль. Я йоьлхуш Палестине вахийта. Вообще, блядь, суна цара хуй. Шу кхара хӀун хилла хууш вац хӀокхара. Юхара нохчи ю бохуш, дӀагойтуш вара дуьненна. Бичуган грёбаный. Цхьаъ таг йолу шуна юха. Ас и тен олу хьан хӀинца и интервал между вот это маӀаш яц Ӏуьттуш йолу. И цунна юкъахь мел хан елла хьуна, Муслим, ву чохь вист ца хуьлуш, маӀа ца Ӏуттуш, мел Ӏан йиш йолуш ву хьуна? МаӀа ша шена Ӏуьттуш яра цо, ву чу хӀума маӀа Ӏуттур яра. Цхьа нийсо, цхьа хӀу оцу, шу шорта уже вовшах а кхетта цхьа иштта, вроде хьекъал, алсам дойла шу хьекъал, зани хьан цӀа а даьхкина. Цхьа порядок яй езара аьлла шу. А, реза хила, реза хила. Шуна юкъахь порядок хилур яц, и мостагӀчу шуьра ара ваьлча, цӀа догӀур ду тхо, тӀаккха порядок йийр ю шуна. ТӀаккха-м цӀа даьхкина а дац аша, да. А, дац, дац, тӀаккха шу цигахь иштта, шу кхидӀа, иштта нохчашна тӀехь дечка а доккхуш, шу дита боху яц тӀаккха. И пуч юьтуш. Аллаху ар боху бохуш. И арабский дерьмо яц, и нохча коьрташ шу иш юьтуш. А, шу суьйли ди, Муслим? Шу до, ицци, ша Дербент и, шайн 300 йоӀ саг дӀалуш шу халифан Ӏийна меттиг, цигги дӀагуллур ю шу. Цигахь маьждиг ду шун 800 лет долуш. Шайн Аллахьан ракам а хӀиттина, цу Дербентехь Ӏийр ду-кх шу, ша деш лахь делла. Аллахо цига рицкъ охьадоуьйтур ду шун, нисса Дербенте, иштта маьждиг дуй, цу тӀе охьадогӀур ду шун. Цигахь шу наной теӀина болу асхьабаш бу шун лаьтта бохкана тхо дайша. Шу наной буй, уьш насиловать бан баьхкина бу. Ас 40 штук асхьаб ю, царна иза тӀулгаш тӀе мотт хьоькхуш, шайн ракам а хӀитта Ӏайша цу Дербенте. Общее количество асхьабов мел хилла хаьаш цхьа а вуй? Пайхамар дийна волчу хенахь маца асхьаб хилла? Эла, суна-м ца эла. Муслим, и динчуьра аравалар, и цхьа кхераме хета хьуна, или муха хета хьуна цхьа? Двух словах. Динчуьра ара муха волу, чу волуш ца волчу? Цу динчу вала ца веза, динчуьра ара вала. Ну, в его понимании, значит, да? ХӀинца и муха ду хьайса, и муха хета хьуна? Халиф ма варра хӀинца цхьа кхиниг вогӀу. Короче, Хьажина и Ӏавдина ала хӀума ду яхьа. ТӀаккха данный момент. Хьайна? Хьайна? Хьажини, Ӏавдини. Хьажи Ӏовди голубой дӀаваьлла стаг ву-кх бусалба динехь. И ду-кх сан бусалба дин тӀе. Ваха муха кхин хӀун дуьйцур ду? Хьан пидорастический дин боху царна. Аса-м ца боху, я Хьажин, я цхьанний хӀума. Шу дино боху. Голубой шул дӀайуьллу хӀума шу боху ас. Хьуна цара со Ӏаьржа телеграм чу яьккхича, ас хьан бусалба вежарий боху, пидорасаш ю хӀокху Европе. Цара царна бохург хозуьйтур ду хьуна. Шу пидорасаш, цаьрга хӀума ала-м ца яхь шу цхьа а. ХӀунда аьлча шу команда яц ду Лубянкера. ХӀокху пидорасашка ле аьлла команда яц. Со муха вешар ву зикар дечарах? Наркоманаш, алкоголик, да кто угодно дӀайуьллу хӀума шу уьш бохуш. Шайн бидгӀа ду, суьйлинарг ду уьш. Ӏаш цаьрга ма ца хуьлу шу цхьа а йист. А? ЧГТРК, хӀара государственникаш, пидорасаш, хӀара антиатеисты бохуш, атеисташ бу бохуш. Бо шайн пайхамар пидорас санна нахана тӀе цӀераш кхухкуш йоцуш йолу. Цаьрга ма ца хуьлу шу цхьа а йист. Суна тӀоххал дӀавукъи милла хилла, хьан бусалба дино голубой дӀаяьлла хӀума боху. Хьан дино голубой дӀаяьлла хӀума боху шайиш. Цхьа ца боху, ала? Ахь боху. Ас ца боху, хьан дин боху, дермоно боху. Алло, хьан дин боху, дермоно боху, уьш голубой шул дӀабойла нах боху. Хьо таг яй, хьан дин тӀе товш. Хьан дин тӀе товш таг яй хьо хӀинца? Аса шу дин дохьуш еанарг ю боху голубой, голубой дӀаяьлла хӀума. ХӀара дин дохьуш еанарг ю боху ас. ХӀара дин дохьуш еанарг ю боху ас, голубой дӀаяьлла хӀума. Ӏовди, Хьажи, иштта ахьа ма бохур ду-кх, уьш вуй? Суна Ӏовди, Хьажи вац вуьйцург, ас Ӏовди, Хьажи ца вуьйцу. Шуна Ӏовди, Хьажи тӀоххал дӀаву. Аша тахана хьахаийтина. Шайн ницкъ хьабеана баьлла-м вац. Шайн ницкъ хьабеана, всё, уже нохчийн къам кхин, короче, хьал таьӀар дац аьлла. Шу проституткаш дуй нохчийн мотт буьйцуш болу тхуна юкъадаьржина. Шу тхо дайшна тӀе биттийла гӀоьртина, хетий, цундела шу бакъ волу Дала иштта шу левахь Ӏаьржа. Кхин цӀа цхьаннен нах ца хеташ, иштта. Хьажи Ӏовди хьо вийца стаг вац вообще, хьо бусалба ма ю. Хьажи Ӏовди хьуна тӀохал дӀаву. ДӀавала, Пал, буьйцу ахь. Метта ву цкъа жима. Дела вазлур ца буьйцу-кх аса, запа, хьан динехь дерг дуьйцу-кх аса. Шу просто нах яц-кх и бакъдерг хьаала. Нохчий, гӀалгӀай къоман и дин дийца ца яхьаш, нир оьхуш ю-кх шу тахана. И нир йий, и оьху шу. Хьажина а луьйш ву, хьо Ӏовдина а луьйш ву, и ши суьйли ву а боху ахь. Кхин хӀокху хӀун дуьйцу? Ас хьоьга ши суьйли ву элира. Ас сайн тӀохал дӀаду бара ши милла валахь, шу дино бохург дуьйцу бара аса. Ас ма ца бохура. Аса-м боху, аса-м боху, хьан дино голубойла дӀаяьлла хӀума лоруш ю-кх зикар деш, Ӏовдин вирд даьккхинарг, зигӀарте ваханарг, цуьлгӀа доккхуш царна мел белларг, голубойла дӀаяьлла хӀума ю боху хьан дино. Просто хьо таг яц-кх и ала. Ахь боху, оцу шимма. Ас ца боху, эй! Хьан дино боху, хьан дино боху. Хьуна хууш дерг хууш ца хилла цо, Хьажин ца хилла де, ни хрена хууш, суфизм ма ю царна лелийна. Дера ца хилла, ни хрена ца хиъна-кх цунна. Ни хрена, ни хрена ца хиъна-кх царна. Хьо хӀун ала гӀерташ ву Хьажина? Муха Хьажина хӀун ала гӀерташ? Голубойла дӀаяьлла стаг ву-кх Хьажа, бусалба дин тӀе и ала гӀерта. ХӀара боху бохуш дуьйцуш ву, хьо ала гӀерта. Хьо подсолнух ду ала гӀерташ ву, хьуна ца хезий гӀерташ дерг, эй? Самавала, товалой. Хьо ала гӀерташ ву. ДӀаязъеш ву. ИбрахӀим, Ӏаржа телеграм ссылка яьта ас, дӀа олун цунна. Хьажа мила ву, Хьажа мила ву, Хьажин яӀ, Хьажин яӀ, Ӏовдин яӀ, иза некъахь берш тахана хьан бусалба вежарий ву, пидорасашна уьш хӀун хета ас дӀахазуьйту хьуна. ИбрахӀим, хьан яйта ссылка иза Ӏаржачун чу вала? АллахӀ реза хир вара хьуна. Аса хьуна Муслимина дӀагойтур дара ас. Бусалба дино Хьажа мила ву. Хьажина мел белларг, цунна новкъахь берш тахана бусалба дино уьш муьлш бу боху дӀахозуьйтур дара аса хьуна пидорасашна. Ахь буьйцуш берш шиӀиташ хир бу. ШиӀиташ ца буьйцу, аса хьоьга бусалба дин дуьйцу, Муслим, хьан тӀехьа хьо ца хууш вацара. Просто хьо таг яц и ала. Хьо и ала таг вац, хӀунда вац, хьан хьо нохчашна юкъахь дӀалела ма веза цул тӀаьхьа. Ткъа нохчашка ма байа эр ду. Это и шуна хаьа. Хьо мича источникаш чу шиӀиташ дуьйцуш дерг чунна ладуьйгӀуш ву? Со бусалба дин полный источник юьйцуш ву кхо вега. Хьо шиитский организация ю, хьан вон ду? ТӀаккха хьайн пидорасаш, хьайн веший тумсоги до, мила ву иза, Финляндехь ерг цаьрга связи яьлла, шиӀиташ ма бийца, а? ТӀаккха Хьажи, Ӏовди мила хилла тӀаккха? Голубой дӀаваьлла стаг хилла бусалба дин тӀе тевжаш. Кхин соьга хӀума а дийца оьшу, ас нохчий къоме, ас шу мел пидорасаш дӀахоуьйтуш ду-кх иштта. Шу лечкъа а деш хӀара хӀума дуй, шайна уьш тхо дайша голубойш дӀайолу хӀума шу бохуш дин дуй, и тхо нохчашна тӀе а хьоькхуш, хетий, тхо нохчий, нохчий динехь цӀа хилла бац. Нохчий шаьш бу мотташ лелла, уьш а аша голубойшал дӀабойла нах бу боху, шу пидорасаш теша а теш, шаьш чу а йитина, шу хӀара дерьмо йий, хӀара дерьмо, цу хенахь аша цаьрга дӀааьллехь, оха чул чӀогӀа послать дина хир дара цара шу. Пошли вы все нахрен аьлла. Шайн дерьмо царна. ХӀинца оха и шуьга бохур ду-кх. Шу мел пидорасаш шу дуьненна дӀахӀор ду-кх. ДӀавала, дӀавала, дӀавала. Дела воккхалора хӀор ду-кх, Дала мукъалахь. Цхьа нохчи дийна а волуш, шу кхин шанс яц шуна. Цхьа нохчи вуй, и марша пачхьалкхехь волуш, шу пидорасаш дӀалелийта, дӀа ца лелийта, оха тӀе лоцу шуна. Это, хьан бусалба цхьа ваша ас кечйина хьуна дальнее плавание. Хьан цхьа бусалба ваша ас кечйина хьуна дальнее плавание, Ӏад тӀе яьлча ца сецо. А хӀун бу? Америкера нохчий буьйцу, муьлха нохчий буьйцу? Любой меттехь волу нохчи вуй, церан ара эккхинарг. Иза ша маьрша, он должен отработать в любой точке, где бы он ни находился, он должен отработать во имя народа, нации, национальный интерес, а не ваше это пидорастическое дерьмо арабское. Это, о, дерьмо тӀе араваьлларг. Эй, нохчи чохь беш чу боьхкина бу. Импери ю, цо под открытым лагерехь бу уьш, церан цхьа а бакъо яц цхьа хӀума дийца. Хьуна хаьа-хаьа и приказ. Дала мукъалахь, Дала, хӀокхахь со до того дика Ӏан йиш йолуш вара тахана. Суна ни хрена оьшу, шу Аллахьигара, шу пидорашкара цхьа хӀума ца оьшу, Ӏаш вара со. Ну, и къам иза маргӀал догӀу Ӏаш со, со юучунах самукъа ца долу, цхьа а комфорт суна нахрен оьшуш дац хӀара ша дерг. Это, со кхуза яа хӀума яий, комфорт, цхьа яма юзий, цхьа ду Ӏаччаш баий веана вац, хета? Аллахо дӀанисдийр ду ша дерг бохуш. ХӀинца ИбрахӀимца Ӏаьржа телеграмме жихӀад аьлла, цуьнан ссылка хьаяийта ас. Ас хӀинца гойтур ду хьуна, хьан бусалба вежарш, Ӏовда, хьажа, ша болу и устазаш, уьш къобал бинарш, царна вирд даьккхинарш, зигӀарта ихнарш, уьш ша берш муьлш бу боху. Ас хӀинца хьан бусалба вежарий бу боху, пидораш, хӀун боху, дӀахозийта хьуна уьш, уьш муха хета. КъинтӀера довла цхьа иштта, хӀара шен ден докъа тӀе, хӀара мотт беттарг, хӀара буйгӀа бекабарна. КъинтӀера довлаш, ну, просто цӀога Ӏийзадар дац, шайн динехь йолу дерьмо Ӏа ца йича, уже хьера ма воккху. Шайн динехь дерг дӀаалий шен шуьга, кхин хӀума, тхойга хӀун дан дуьйцуьйтуш ду аша, шайн боьрша доцу дин. Со-м кхунах вешаш вац, сан цхьа чо ца беш, шух шу динах. Эй, со цхьаъ цӀа а веана, хьуна теттина, хьуна тӀехьа хӀума йоллий, дӀа ца нисло хӀара. Хетий, хьуна дурак ю-м ца моьтту хьуна со. Авторханов цӀа а веана нисдира, хьан къам долу Казахстане арадаьккхина долу цӀа а веана, хьан далийра цо? Ца далийра, ца далийра. Вайна хаьа муха далийра. Вайна хаьа. Хетий, вай иштта къам марша доккхур ду-кх. Любой нохчи миччахь, он должен отработать в любой точке планеты. Шен къоман дуьхьа, во имя нации. Весь интерес должен быть национальным. ХӀара шу дерьмо йий арабский, хӀара тхуна тӀоххал дӀа ю, хилла а ю, хир а ю. Цхьа нохчи хӀокху динах ваьш а вац, я вешаш вац. Тахана вайна гуш ду. Цу чуьра цхьа а аят хьокхуш, цу чуьра цхьа а аят, цхьа хьадис хьокхуш вац нохчи. И хуьлийла дац, я жигташ яздина, я шаиташ яздина, пукийча. Ца яздина. Ца яздина. ХӀара мегаш дерш шу ю, суьйли ю, Муслим. Шуна хӀара мега. Просто нохчашна юкъахь аша шайн шад. Хьан къамел царна хууш ду-кх. Иштта хууш ду-кх. Муха хетар? Хьо цхьа, ас хӀинца ши-кхо хаттар дечу, хьо суьйли вуй хуур ду-кх со. Жовхар, хабар де, Германия, и та, кефирский мохк ма бий. Жовхар вуй, и къонах вуй, къоман къонах вуй. Герой нации вуй, Жовхар, къоман къонах вуй. Вуй, зала, ши-кхо хаттар деча хууш ма ду хьо, суьйли ву вац. Нохчи къоман къонах вуй Жовхар. На другой конец мира дӀа а вахана, дуй, дӀа а лечкъина. Авторхана вахана, другой конец мира дӀа а вахана, Къам долу, хьан бусалба вежарш арадаьккхина къам дуй хьан пидораш суьйли. Долу шайла харчиш дӀайиъна после русских, шайла да, мел йолу скот дӀай, хьан бусалба вежарш пидораш яц, хаза а хеташ, а? Иза Авторхановс кхин кхо-виъ кӀант цӀа далийна ду цигара. Иштта дӀа а бойде, иштта нохчаша шайн гӀуллакх до. ХӀинца араваьлла ву со, аса хьоьга хаттар до, Жовхар герой нации, къонах вуй Жовхар? Дера ву. Вуй? Вуй? Дера ву. Ах, хьажал, ар мила вара, ва? Ахьмад-Хьаьжа вуй? Ахьмад-Хьаьжа вуй? Ахьмад-Хьаьжа ямарт вуй, къоман предатель Родины вуй, нохчийн къоман предатель вуй? Хьо цӀа ван бош вуй хьо? Азия, давай, давай. ХӀун дуьйцур ду, дабара? Цхьа таг хӀунда ца йолу шуна, юха? Жовхар хьуна герой хилча, антигерой хӀокху волчу ма ву къам доьхкина, трактор хьала а ваьлла, цӀога а еана ду, шу имам Шамил боху пидорас санна. Хьан дуьйцу, имамат кхуллу вай, имамат, шерипат, шерипат кхуллу вай боху, шу имам Шамил боху проститутко динарг хууш ма ду, хӀара шу дин дуьйцучуьнга, ша дерг проститутка, суьйли ду хӀара дин дуьйцучуьнга. Любой хӀара дин дуьйцуш лелаш ерг суьйли проститутка ду боху ас. Любойнаг. Шу нохчийн къам муха кхоьссина боху ду. А, нохчийн къам муха ца кхоьссина. Хьан ерза, шнир, хьо кхайн дика ладу, а? Нохчийн къам муха кхоьссина дац, Нохчийчуьра артист ду аша нохчашна, иза чохь аша лелош йолу дермона реза боцуш буй, уьш вынудить бина аша покинуть эти земли. Вы, проститутки, дӀа а оьхуш, гӀазкхашна кӀега мотт хьоькхуш, шу меттанаш а детташ, юрт молло, юртахь дерг ша абарде дуьйцуш ца, юрт молло, цхьа участковый оьшуш вац, полный доклад еш ву каждый юрт молло, иза юртахь мел дерг дӀадуьйцуш. Хетайо, шу иза гӀазкхашара ахча, шу зарплаташ ду шу молланаший, муфтият ю шу, миллиардами ахча ду, нохчашна завод яц, фабрик яц, нохчий скитаться деш бу, и рицкъ даккха яц шайн доьзалшна. Аша заводаш, фабрикаш меттана, хӀара шайн суьйли пидорастический базанаш йина цигахь Аллахе. Хетайо, гӀазкхаш? Хьо чохь, короче, ракам. Чорпекадах нохчийн къам доьхкина аша. Бу, хьан доьхкина? Суна чорпекад луш верг Иван вац. Суна чорпекад луш верг немцо ву. Ас немцошна доьхкина сайн къам. А? Хьо хӀун юьйцуш ву? Хьо хӀун юьйцуш ву, ала? Ас нохчийн къам немцошна доьхкина хуьлу аса, со кхеран чорпекад бууш. Иштта боху я? Закаев шуьца вац цига? Закаев шу бусалба ваша пидорас ю-кх. Шу ерг ю-кх Закаев. ШариӀат хӀоттош говно ю-кх Закаев. Шул дӀаяьлла хӀума ю Закаев, бакъдерг и признать дан деза, шун цӀахь долуш вынужденный, шун вынужденный проституткаш хуьлуьйту ас. Ну, Лондоне хиъна нохчашна шариӀат деза боху, шул йоккха пидорас ю. Дела дахьа ю-кх. Дела дахьа ю-кх. Хьан вигана ву? Шу цигахь ву, шу О, вигана вац, Березовскийс вигана ву. Шен бусалба ваша вуй русский Иван. Секретарь Совета Безопасности. Шу бусалба ваша Удугов и шнир. На весь мир кассета а яьккхина, муджахид ма печа охьаховшина. Иншалла, впервые будем нападать на кафиров, будем их резать, убивать, баха. ЦӀога а еана. Борис цигара ахча хьаэцна, тӀетаьӀна ву. Международный розыскехь вац. За призыв к терроризму всему миру же. Цхьа Россия лохуш вац, Интерпол лаьцна тӀаьхьаяьлла йолуш. Шу проституткаш, иштта Ӏаш ду-кх шу, хӀара дин дуьйцуш, шайга. Фатхьи вацара цхьаммо лохуш. Хетайо, шен ши ча ялийна Ӏаш йолу мудак. Никто Фатхьи то, Фатхьи нормально себе пожил, похарчевал, короче, шен цӀа а еана, шен цӀахь елла ю, шен пенси дохуш. Шу имам Шамил боху, пидорас санна. Шу хӀара дин мел дуьйцуш, шу хӀара дин мел дуьйцуш ерг, любой хьан йиъна импери кӀелахь Ӏаш проституткаш ду боху ас, сан бало бух бу сайн къамелан. ЦӀахь вовшица мегаш дац, шу дӀадахча вовшица мегаш дац. Де, дукха чӀогӀа мага мегаш Ӏаш ду, тхо цӀахь мегаш долуш, тхо маьрша долчу хенахь, шу шен тхуна юкъахь шаьш юй хаийта ца яхьаш лелла-кх шу. Шаьш шайн и дагахь дуй хаийта ца яхьаш-м лелла. Хала волург таг вац аьлла, ваьхьаш цхьа а вовзар ю хьуна, Нохчийчохь гӀазкхий бу. Алло. Веддаг ас хӀинца вийцина хьан бусалба вежарий пидорас шу йоьддаш, нохчийн къам иза буха а кхоьссина. Тхо шариӀат кхуллуш дуй, имамат йий, хӀунда аьлча жихӀад, чаркъ бан, хьо чохь цхьа а мор яц бохуш, нахана расстрел шаьш и битке гина йоьддаш, вот таки хьан бусалба вежарий пидорас ю, кефирш болчу хьан а яьккхина. ХӀинца а тхуна кхузахь угрозаш еш, шу йойур йиш, шу кортош, ас дӀабаьшшакх шу, ас киснара ши куьг хьала ца доккхуш, дӀабош любой шахид мопеде. Ша борша таггег связи яли, ша мел ю али, ша корта боккхур бу ала, ас киснара ши куьг хьала ца доккхуш, дӀабош цу. Дайр ца буй ца сам бал. Ху ю? Ху бара? Корта ши сом мах бац. Хьо ву, нехан кортош мах хӀоттош хьо ву. Хьо мила ву? Хьо мила ву? Хьайн цӀоган дола дан таг йоцуш йолу хьо мила ву нехан кортош и мех ши? Хьан корта чу хьекъал доцу дела боху ас, цунна мах бац. Ва хьан хьекъал гайта тахана со, ас дӀавеана дийцина хьан хьекъал. ХӀун дан деза? Аллахи базна шен чу чохь ракам лаьтташ нохчий къам дехар дуй, дика ирсе дехар дуй? Цундела боху, порядок е, дӀахӀотте, порядок е, шу мичахь ду? Шу проституткаш, шу балина гӀазкхи бу шу чохь. Хетий, и гӀазкхи ара болчарна порядок цигахь йолуш ю. Шу проституткаш, как обычно, гӀурабаш хила, уйдёте в глухую там несознанку. ГӀураба, тхуна юкъахь иштта корта а тахана, кхидӀа дӀалелар ю-кх шу. Нохчашка хӀума алац, цӀеллиг вара цӀа шу яххьам яц, дуьненан дин тӀехула корта, Аллахо хӀара корта баккхий, шу яххьам яц, нохчи маьрша болчийн. До цхьа местечковый шайн банданаш и нохчи къам гӀелделчийн, и бит кегира аша бакъдерг дийцича, тхуна бале а баьлла, ну кхин кегор бац аша. Кхин кегор бац. Дела воккхавар кегор бац. Хьан ша волу бусалба ваша жихӀад кхайкхина пидорас хӀокху Европехь ю-кх. Со 2017 году бан чуьра араваьлла вац. Цул хьалха суьйли махкахь вара вари? Муха суьйли махкахь вара? Мичахь вара хьо 2017 год кхаччалц? Нохчийчохь вара. Да, хьо вуй вац ца хууш, дӀа а лаьцна санна хьийна хир ву хьо. Ну, тӀаккха хӀун дан де, аравала веза, эккха веза, веза, тӀехьа хӀума а ваьлла, бусалба вешига тӀехьа еш вара яйтина. Шу взрывчатка ваьлла, хӀун, эккха веза. Ара ма ваьлла, цунна царна дӀа арадевлла шу массо. Закаев бо, пидорас, маца дӀайогӀун хаьий? Вообще хаьий, дӀа муха йогӀун хаьий, тӀе халат а, коч а. Вот, аш шу цунна царна цунна халат лаьцна. Удугов, хьан бусалба ваша дӀа муха вогӀун хаьий? Жихад кхайкхош вара. До, Турцехь хенахь йолу до, багахь цхьа а церг йоцуш, тройное кольцо юкъа а ваьллина, террорист грёбаный, жихад, имамат, имарат Кавказ кхуллуш а бохуш, иза ФСБ-но шега хьабаьхьа йийца а йийцина, багахь цергаш йоцучун ваша ведда волу до, амир, вилаят хӀунадин муджахидов, бойда болу тӀемалош хьалха до Турцехь ву. Шу шайла пидорас ю кхара битта еддаг. ЦӀа а воле, дӀанисде, дӀанисде. Да, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Дала шен зама ю кху хӀума. Да, шен зама ю кху. И чуьра мостагӀа араваьлча шу хьовсур ду-кх вай, аша хӀара къамелаш до ца до. Боьршан нах ма хила шу, тхойгара дин дуй, нуьцкъала тхуна тӀе тесар лела ца, барде а, хьо цӀога а ца йоьш. И 43-я статья ю Конституци, чу чохь сайн мастела любой дин лело, сайн мастела цхьа дин ца лело бакъо йолуш суна сан къоман ваӀдила низам ду. Шу пидораш йи, аша тхуна дезахь а ца дезахь а шарӀ хӀоттор ду боху. Нах боьрша ма хила шу тхуна тӀехь ца хӀоттахь, чуьра мостагӀа араваьлча. Тхуна тӀехь нуьцкъала дӀа а хӀоттийна, тумсос муха бара, насильственно власть кто-то взял, ему присягают. Ха? Ас хьо тӀехлаор ву-кх шу, насильственно власть хьаяккха гӀертниг вуй, хӀокху бойхьа хьала а ваьккхина. ЦӀахь мел верг дӀа а ваьккхина, и пустой, и мохк битахь цӀа вогӀур волуш вац хьо лично. Астагфирулла. Муслим, ма чӀогӀа дӀаяьлла хӀума йо, ма гнилой хӀума йо, я. ХӀинца со цу цӀа веача, суна, абарде, со цу цӀа, абарде, со цу цӀа веача, хьо цхьа петух царна, хьо цхьа петух царна, цу цӀа дегӀ лишча волуш вала, со тахана а вогӀур вара цига. Хьо цхьаъ ма яц цига. Хьо цхьаъ ма яц цига. Хьо цхьаъ, до 100 тысяч контингент ю боьдуш Украина, тӀом болуш а метта ца йоккхуш латтош, хетий? Шорта гӀазкхи тӀетоха кеч, полный план А, Б, С, восстание хуьлуш а гасить бан. Хьо цхьа пидорас яц суна цигахь новкъа ечиг, хьо-м хала яцара, Муслим. Хьо-м аса иза кхо мертве, хьайн Дербенте, хьайн Дербенте иза кхо мертве дӀахьажор яра хьо, хьайн наной те хьо баьхкина бо, хьайн асабаш буй, уьш болччу аса дӀахьажор ю хьо иза кхо мертве. Хьайн цигахь ламаш деш Ӏе, хьуна лам маьждиг дезара, дезара. Хьо Дербентехь 800 лет дерг ду, Муслим, хьо чохь ракам латта, Аллахо рицкъа прям кху чу хьадоуьйтур ду хьуна. Хьо цига дӀахьажича валар цо. Ну, кхузахь кхин а яккхий проблемаш ю. Хьан цӀа вола? Аяла Дела да, ека ца ечу петушок, ба, нерваш хӀаллакъеш йоккхий, хӀума деш яц ца воли. Шишан тӀера хьалагӀатта со цӀа гӀур. Муслим, хьакхайкхина долу джихадехь хӀунда вац хьо? Покровскехь хьоьжуш Ӏаш нах ма бу цигахь кӀентий. Мирноградехь хьоьжуш Ӏаш, Купянскехь хьоьжуш Ӏаш ма бу хьо санна болчарах. Джихаде дӀакхойкхуш ма ду шу цигахь, шу паччахьо. Хьо хӀунда цигахь вац? ХӀунда Ӏаш ву кхузахь векаш хьо меттехь, понташ етташ цхьаьнгге? Почему ты здесь, Муслим, хьайн понятиш санна? Твой пахан говорит джихад. ДӀа а вахана вала везаш ма ву хьо, ялсамане кхача везаш ма ву хьо. Чего ты здесь говоришь? ХӀунда дуьйцу ахь ца оьшуш долу хӀуманаш? ХӀунда вац хьо джихадехь? Шу хӀунда дац тӀаккха? ХӀунда аьлча и джихад доцу дела дац, тхуна джихад ца хеташ дела дац иза. Дац тхо цигахь, цундела. Вай, хьо ма ву цигахь хила везаш верг. Хьо ма ву первый, хьо ма ву кхузахь заряжать деш. Хьо ма ву, со цхьа хӀума бохуш ма вац кхузахь. Хьо ма ву кхузахь, дуьйна, массо а хӀума дӀанисдан гӀерташ. Вай, хьайн паччахьо боху хӀума ца боху. Хьан паччахьо непосредственно хьоьга ма боху. И не один раз, не один раз всенародно хьан бохуш ма ву и. Цига вогӀу веза аьлча ца хеташ верг бусалба вац и, нохчи вац и, ас сан боху бохуш Ӏаш ву. Ткъа ша волу молла ву, цигахь дерг жихад ду бохуш. Хьо пидорас ахча даллалц ца Ӏаш, хьайн сразу ламаз дина новкъа вала везаш ма ву, уже молланаш, муфтият сказал там жихад. Хьо добровольно вогӀу везаш ву цига. 200 тысяч гӀо а ца веза. Цхьа хӀума дала а даьлла, иза кхо мийр тоьхна нуьцкъала вогӀийта а ца веза. Хьо жихад ду аьлли, хьала а гӀаьттина, хьо бусалба ю бохуш, лелаш волчу пидорас хьо цига дӀайогӀу езаш ю. Тхуна цӀога а ца дойуш. Эй, нохчийн цига боьдуш бу, нохчийн, шу суьйли пидорасаш-м яц цхьана а йоьдуш. А если призываешь к джихаду, если сам призываешь, почему сам не идёшь? Кто пойдёт, кто не пойдёт, не твоё дело, бохуш. Ӏаш ю-кх шу суьйли пидорасаш. Шаьш гӀой шайн жихаде шайн ден докъа тӀейогӀурш. А нохчийн къам Ӏад а дити. Шу пидорасаш ма яц цхьанна меттехь жихадехь. ГӀад амал ма еана шох шайн балара дерьмо царна. ДӀайло гӀо жихаде, цхьа а суьйли ма яц цхьана жихадехь леш. ХӀара дин дуьйцуш юьйлалла лелаш ю хӀара пидорасаш дуьне а даьккхина. ДӀаделла ву-кх со, Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа, шу АллахӀан тӀера а, шу пайхамар педофил тӀера а, шу суьйли пидорасаш тӀера а, хӀара дин лелош йолу, хӀара дуьйцуш хьаьдда дуьйлийла шу вий. Но нохчашна хӀара дин ца дойзу. Цаьрга ас хӀума а ца боху. Ну, хӀара ас шега дӀадийцича, хьажал, хӀара пайхамаро хӀара доху, аят чохь хӀара ду. ХӀара иштта дӀаяьлла хӀума ю, хӀокхарна нехан зударий, и шена мегаш ду боху, шу йолу пидорас ю-кх, и са валахь а, хьенан валахь а, шу йолу пидорас ю бохур ду-кх аса. И ма-дарра, шена цу тӀера аят хьа а дала, шу молланаш ю боху, петухаш хьа а яьлла, хьажал, кху тӀехь дуьйцу ду, шуьга подтвердить дойтуш. Цул тӀаьхьа шена хӀара мега бохий, шуна олаллиг эр ду-кх аса сайн дена. Дела воккхалор эр ду-кх, пусар хам ца бо-кх аса шу. Я уьш тхо дена а ца хаьа, хьо чуьра цхьанний дена а ца хаьа, цхьанна баккхийчарна вообще хьо чохь до, и дӀадийча, цец бовлий, Ӏада а бой, Ӏакхуш. Это, аша лечкъина нохчашах. ХӀинца шу лечкъо йиш яц, хӀара гучудаьлла. Буту, марша вогӀийла. Дала собар лойла. ХӀуманна тӀехь. ХӀинца ахьа ма-аллара, хӀокху чохь болу дукха нахана и хаа а ца хаьара, тхан дайшна а ца хиъна иза. ТӀаккха церан дайшна хиъна хир дац иза. Тхан дайша, церан дайша, тхо а, тхаьш нохчий ду бохуша, тхаьш и динехь аьлча дац, и тхайн нохчийн хӀума ду моьттуша, хӀокху хене а девлла, хьадаьхкина, хьайца дӀакего даьккхичи, иза цхьа а юьхькӀам болуш хӀума а дац, а и нохчийн хӀума юьхькӀам болуш а ду иза, хир долуш ду иза, хила а хилла иза. Цхьамме дас хьеха а ца дезаш, я баха а ца дезаш, хӀокхунна мара эккха мегар дуй, хӀокхунна мара эккха мегар даций, бер дало мегар дуй, даций, и хӀумаш вообще нохчаша признать дина а дац цӀеллиг цӀа. И Ас гуттар вовшах дуьйцур дац, айса воьккхуш йолу хан чохь дуккха а меттехь, оха дуьнен тӀехь хилла а ву со, боьхачохь а хилла, чам боцуш йолу меттехь а хилла со. И гуттара а, мижгиш юкъехь валахь, нохчий, гӀазкхаш юкъехь валахь, нохчашций бай уьйр хилла а яц, и нохчий суна ца гина, Делах ца тешаш нохчий. Делах тешаш а болуш, Делах санна, уьш санна, и нохчий тешаш нах суна гина ма бац уьш. Тахана аша дуьйцуш дерг дац иза, цхьанне рамкаш дохуш дац иза, дац. ХӀокху чохь берш а дац, шайн нохчий хӀума дезаш бу. ХӀара Европе бевдда хьабаьхкина долу хӀара кхахьпанашна царах вешан стаг вац, хӀара хӀокху чохь болу нохчий. Ца вешаш, хӀунда аьлча 97-й годехь тхо доьхкина цара. Шайн шариатский суд а кхоьллина, хӀунех динарг дина, хӀунех динарг дина, дац. Тхан къам дохка а доьхкина, хӀокху дуьненна а дац, тхаьш маьрша ву еза, маьрша ву Ӏожалла бохуш дац, иза тӀехь чекхдевлла долу, тхо, тхайн нах дӀа а боьхкина, дац, тхайн йиша-ваша дӀа а доьхкина, шича-маьхча дӀа а доьхкина, арадевлла долу, тхох баша а ца бешаш, шариӀат аьлла дац, ара а бевлла, жамаӀаташ а йина, ворхӀ шеш ма-дарра долу дац. Таханлерчу дийнахь тхан нохчийн къам ма деккъа, дӀасакхиссина. И нохчий бохуш долу хӀума а дац, и бакъдерг ду, адамалла ю цигахь. Аша и эцна агӀо кегадо аша, вукху агӀо кегадо аша. Шуьга хьан хӀун боху, нохчий шу керта баьхкина, я нехан керта баьхкина, я нехан нахе керта а бахана дац эцу нохчаша, хӀун боху, эцу хьаьнга хӀун боху эцу нохчаша, цхьанне дега баьхна а дац, я шайга баьхча а дац, цхьа мелла гӀиллакхехь бохуш дац, Ӏад Ӏийна буй нохчий дац. Эцу нохчаша дац, гӀиллакхах боьхна а бац уьш. Оьзда боцуш бевлла а бац уьш. Тахана бекъа а бекъа и нохчий дац, Ӏала суннай, маьӀна суннай, хӀунех дина суннай, хӀунех дина жамаӀатий, хӀунех дина хӀарий бохуш дац. Эцу Европехь йолу и йохкаелла йолу и хӀумаш, и Закаевгара, и Жамбулатера, и Тузикера, и Тумсо бохуш йолу и хӀумаш, и цаьрга хӀунда ца олу аша эцу кхахьпанашка дац? Йохкаелла, оха-м олу хьуна цаьрга дац, аьлла а ду, эр а ду, цаьрга хӀунда ца олу аша дац, ворхӀ шеш ма-дарра долу. Уьш бу, шу цӀахь болчара царна дац меттигаш кхуьйсуш берш. Уьш бу гӀазкхаша бохкабелларш, уьш бу сан къам доьхкинарш а дац. Шу царна тӀе а хӀиттина дац, хӀокхахь шайн нохчийн хӀума дуьйцуш болу нахе дац, шу цхьа ала ма гӀерта шу, цхьа даккха ма гӀерта шу. Даьлла ма дац тхоьгара, тхан вара дегара ма ца даьлла, цхьаьллиг цхьа хӀума дац, хьанал хӀун ду а хууш, хьарам хӀун ду а хууш, лелла нах ма ду тхо нохчий. Шуна ма атта хета тхо оцу кепара дац. Вайн ша верг дӀа а ма таӀий аша тхан, ша верг дӀа а ма воьллий аша, тахана а дац, жимма а деналла дерг а, дӀавуллуш ма ву шу, а шу дебаш ма ду шу. Шу шадерш дебаш ду шу дац. А тхо ма дац дебаш, тхо кӀезиг дитий аша. И кӀезиг бисинарш а дац, бекъа а бийкъий аша дац. Цхьа адамалла хила ца еза эцу хӀуманна тӀехь дац, цхьа лицемерие йоцуш, нохчашкахь товш ма дац и моттаргӀаш лелаяр. Шаьш лелош делахь, и дин борш леладайша, хӀокху тӀехь хӀуманна тӀехь шаьш нийса дацахь, хӀара нийса дац, хӀара действительно, хӀара товш дац алийша, цхьа кега а ца деш и хӀума, цхьа борш доцча а ца доккхуш и дац, дан ма дара ала иза. Шуьгахь адамалла елахьара аша эр дара шуна и дац. ХӀокху чохь болчаьрга суна адамалла хета, суна къонахалла хета, шайна тӀехӀоьттина таг воцуш дац, цхьанне тӀехӀоьттина а боцуш дац, адамаллина тӀе а тевжина, хӀокху чохь болу нах лелаш бу, а шуьга лама ца ло, и хӀунда ца лало, и со цецваьлла а ца волу кху сан. Баркалла ду. Дела реза хила, вахархо, дика олу ахь, дика эр ахь. Бато, хьоьга ала валара со, цхьа жимма жёстко дуьйцу ахь, и хьуна хала хетахь, кхечарна хала хетахь, и цхьадолу дешнаш дуй, бохуш долу. Цхьа жимма, короче, как-то по-другому алахьара ахь, как-то слух режет хета. Вайн дохуш дацара и дешнаш. Бакъдерг дийцича, цхьаболчара. Зон, зон, зон. Як бехк ма билла, гӀантий долу, нийса ду. ХӀунда аьлча Муслим иза действительно и нохча валахь, цунна дохуш дац и нохчичуьнга и санна долу дешнаш ала йиш яц вай. Цундела вайна ца хаьа, и нохчи вуй, ца хаьа вайна. Муслим нохчи вацара. Муслим нохчи дац, хила гӀерташ вац, я хила лууш вац. Муслимин по барабану ду нохчийн проблемаш. Муслим ма до арабский дерьмо защитить дичахь ваьлла ву. Это, кхин цхьа а проблема яц Муслиме. Муслим цхьа Ӏа мегаш ву, Европе Ӏа мегаш ву, цӀа а воьдуш, хьа а воьдуш, хехкалуш ву, муслим саннаш, шайн марха дошуш цӀа а боьдуш, шайн курорте а боьдуш, хетий? Царна вообще плевать ду нохчийн интерес национальный. Полный в дерьмо затоптать йина репутация нохчийн къоман перед всеми цивилизованными странами. Это дӀайолу хӀумаш лелаш ю. И цӀа шаьш оьхуш ю, цаьрца ца хууш ма бац уьш, цӀа оьхуш ю. Просто шаьш дац, иштта шайн гӀуллакх чекхдаьлча, и шен чалхий, цунна там хилча хан тӀохал дӀаду нохчашкахь дерг. Да, хӀара цӀа а оьцуш, хӀорш хехкалуш Ӏаш ю, цу цӀерачарна хьо хӀокху хьайо кхаьнна хьесталуш, а цу цӀера юхане шайн хьабаьхкинарш бац, уьш тӀе ца ле, хӀу кехат луш да, шуна хӀу аьлла луш ду кехаташ? Шуна хӀу аьлла лур ду? Шу лицемераш ма ю шу, шайн динехь, адамаллехь, массо а полный дӀайолу лицемераш ма ю шу. ЦӀера Ӏа а боху, и къаьхьа де ду. ШолгӀачу дийнахь кехат ма, мы семья Кара олу. Статус дӀахӀотто кхокхара. Аллаху акбар. Дийца, дийца. Хьажа вуй? Ярый, ярый. Хьажа ма вийца, хьо бусалба ву, хьуна хьажа тӀохал дӀаву. Ахьа ма вийца хьажа. Суфисташ буй, суфисташ вийца веза хьажа. Хьо бусалба ма ву. Вот, суна хьажа дукха веза, ала хӀума. Хьажа дукха веза, хьо голубой дӀаяьлла хӀума юкъ. Ахь бохуш ду-кх иза. Ас ца боху, ас ца боху, бусалба дино боху. Суна хьажис аьлла, дика хета-кх ахь аьлча. ТӀаккха хьо полностью хьайн бусалба дин тӀе дӀаделла ву, хьо бусалба вац хьо, да. Суфист ву хьо, суфист ву хьо, бусалба вац хьо. Бусалба вац хьо. Сайна хууш дерг дац, со бусалба дино бохуш дерг дуьйцуш ву. Хьо чохь нахана гарзанаш оьхуш волавелла лелаш ву. Хьажа суна дукха везий, хӀун аьлла? Хьажа дукха хьуна муха веза? Хьуна пайхамар дукха ца веза хьуна? Суна хьажа дукха веза-кх. А, пайхамарал дукха веза хьуна? Пайхамарал дукха веза хьуна? Алло. Пайхамарал дукха веза хьуна? Пайхамарал дукха веза хьуна? Суна инзаре дукха везаш верг хьажа ву. Пайхамарал дукха ма веза хьуна, везий? Суна хьажа дукха веза. Со та пайхамарал хьажа хьуна дукха веза. Хезий шуна массарна? Хьуна хезаш ду-кх ас бохуш дерг. Со та чекхдаьлла, хьо бусалба ву, сем боху. Суфист ву со ала, хьажа дукха веза. Суфизм дукха еза хьуна хьажа дӀайийцина йолу. Хьуна бусалба дин ца деза, да. ТӀаккха хьо бусалба ву бохуш, нахана гарзанаш ма яккха боху, да защищать хӀун дан деш ду хьо бусалба дин? Хьо суфист ву. Ты последовал Хьажи, Хьажи мурид ву, ты не последовал пророка сунны. Хьуна хьайн шича яло ца мега, бер дало ца мега, карабаьхкина нехан зударий насиловать бан а ца мега, хӀара буьйсан болу, бийшан болу нах байа а ца мега. Хьо бусалба ма ву, хьо суфист ву. Та и ала, со Хьажи вирдехь ву, со бусалба вац, со суфист ву аьлча, хьо цхьаммо хӀума а ца боху. Шен тайпа, шен тайпа бусалбанал ду-кх, суфизм ю-кх цо йийцинарг, бусалба дин дац Хьажас йийцинарг, цхьа а бусалба дин хьакхалуш хӀума а дац. Шу шин къийса хӀума дан а ма дац цигахь вообще. Дера дац, дера дац. ЧӀогӀа коча. Хьан схьахьовсийша, хьажийша. ХӀинца вахархо. Хьажа, ладогӀийша. Вайна нормальный волу нохчичунна шен да, шен да вуй, шен дай, шен доьзалий, шен ваший, шен деваший, любой пайхамар, любой хӀокху дуьнен чохь мел волу Кришна хуьлийла, Будда хуьлийла, Христос хуьлийла, и хӀокхеран пайхамар хуьлийла. Вай Делли, вай Далли, вай да вуй, вай да, вай ненал лекхар хуьлий йиш яц любой нохчичунна. ХӀунда аьлча пайхамар дуьхьа дӀа а вахана, ас сан да вийр вац. Пайхамарца аьлла, ас сан ваша а вийр вац. Ас со вуьйтур ву. Ас жоьжахати ас вагойтур ву со. Сайн ваший, сайн йиший, сан гергара нахий, сан накъостий, сан берий, сан берий берий. Ца де цуьнан бахьана долуш, ас со и бакъал цхьа хӀума цигахь делахь, со лично вагойтур ву, цунна тӀехь ву со нохчи. А хӀара муслим а вай санна нохчи ву, хӀунда аьлча цунна пайхамарал гӀоле хьажа хета. И вуьйцуш волу хьажа вуй, цунна хета. Значит, и кхин башха гена вац и, хӀунда аьлча, раз аьлла дӀакхоссавелча, шен да вухкур вац со, шен да вуьйр вац со, любой пайхамар дуьхьа, любой цхьа выдуманный пайхамар дуьхьа, шен да вуьйр вац со. 100% уверен ву со. ХӀунда аьлча и Муслима Кончуев ву аьлла ца хета суна. Цундела буту цхьа жимма с ним немножко помягче будет. Кху чохь вай спорить дезаш вац и до, Ламаев зикар дечарах ца веза ша боху. Тумсой, наркоманшал, алкоголь, и голубой аьлла ца боху. И наркоманшал дӀабойла бу вай, зикар деш, цаьрга вистхила веза. Суна Суна хезна Халиф, ца хезна Халиф, Бутос олуш ца хезна суна. Зуькар деш берш нах бац олуш ца хезна суна. ЖиргӀа тухуш берш нах бац олуш ца хезна суна. Нохчий нах бац олуш суна ца хезна иза. ХӀинца цкъа нохчий хӀума тӀе а хӀоьттина, лелаш ву иза дац. Ну, хӀорш шаьш бусулба ду бохуш, юха нохчий хӀума а дуьйцуш. ТӀаккха хӀинца эца ара а бевлла, эца Европа мел ю дац, лелаш болу эца нах дац, шу нагахь санна зуькар деш делахь, нах дац шу, борш дац шу, шу бусулба динехь дац, шу дӀаевлла хӀумаш ю бохуш а дац, шен дайша тӀекхийдаш бу бохуш, и нах а царна лелуш а, царна дена а детташ а лелаш ву Буто, вайна массо а хаа а хаьа дац. ТӀаккха иза шен нохчий хӀума защищать деш ву, и вац, нагахь санна шаьш бусулба ду бахахь. ТӀаккха и жиргӀа тухуш берш, декъала беш бу бахахь дац, тӀаккха шу хӀуманна тӀаьхьакхуьуш дац. Цхьанне дена аьлла дац шуна, Буто, суна хезна дац шуна, цо аьлла, эца Халифо олуш суна хезна дац шуна, дац, хӀара хьаьжина тӀаьхьахӀоьттина валахь, жиргӀа тухуш валахь, зуькар деш валахь, и таг вац аьлла, хезна дац шуна. Просто аша шайна юккъехь хӀума къастаделла аша дац. Ну, бакъ ду, хӀокху Европе ара а евлла, и хӀума шуй, и Жамбулатер, Мамбулатер, уьш дукха бу уьш. Царна дуьхьал олуш а ду хӀокхо, эр а ду иза дац, хӀокхунна тӀехӀиттина, хӀокхунна юххе хӀиттина, накъостий бу и эр долуш. ХӀунда аьлча тхан дайшах бераш бац уьш. Оха хьаьж къобалвичи, оха жиргӀа тоьхчи, оха зуькар деш дичи дац, тхох ца беш и нах. Уьш а 97-го года тхох беш бацара и нах. Тахана тхан мохк бохка а боьхкина, хӀокху ара а евлла, лелаш ду и кхахьпанаш дац. А царна аша хӀумма а ца олу аша дац. Тхуна тхайн нохчий хӀума лардеш хилча дац, шуна аша олу и дац, тхо бусулба а ду, тхо суфиш а ду. Иштта ма ца хуьлу и хӀума, шуна ма баха цара иза дац, цаьрга хӀунда ца олу аша и дац? Тхо дац шуна и дац, оха къаьстамаш ца бина шуна, тхо кегий долуш хенахь оха тхан дайша къаьстамаш ца бина хьуна, хьо тӀера цара доккхуш ву, хьо зуькар деш ву, хьо кӀайкхонашех деш ву, ца дина шуна, тхоьгахь нохчалла хилла шуна. Оха къаьстамаш ца бина шуна, тхо нохчаллий тӀехь хьадаьхкина нах ду шуна. И тахана шуьга цхьа а вац шуна дац, хӀумма бохуш а дац, шу кхета деза, эца хӀума нийса кхета деза шу. Шуьга бохуш ду и дац, хӀокхахь дац, цхьа блогерш хилар, цхьа хӀума шуй, до Сасатлинский, Масатлинский, цаьрга хӀумма ма ца олуш, царна кхо мира хӀунда ца бетташ, а? Шайн паччахь волуш нах дац шу? ХӀунда ца бетта аша царна дац? Шен зубами хватите, шен нахах гордиться деш волу бохуш дац, и боьха хӀума шуьйцуш лелаш болу. Эца нахе баре жоп хӀунда ца доьху аша? Нах дац шу? Шу эца агӀо кхийсалуш, хӀокху агӀо кхийсалуш дац, и гӀенташ хийца а хуьйцуш дац, и нохчий хӀуманна тӀехь дац, хӀара я Буто вац шуна дац галваьлла, хӀара валийтар вац шуна, хӀара галволуш валахь, хӀокхунна дан хьехар долуш нах бу шуна. Я кхиниг вац шуна. ХӀокху чохь берш дац, ша берш шайн нохчий хӀума дезаш дац, шайн бух безаш нах бу шуна. Цунах баша а безаш дац. И цхьа лар хила ма еза, эца хӀуманна дац. Цхьа хӀумаш лехьа а ца деш дац, иштта хила ма деззара хилча дац, нохчашкахь товш дара иза. Дац шуна хӀара, шуна ма моьтту, дац шуна хӀара, дац. И вац шуна, и халиф вац шуна, дац, нохчашна дуьхьал ваьлла, дац, и милла валахь, и зуькар деш валахь, кхин верг валахь. Ну, хӀара бусулба дин дуьйцуш, хӀара кхахьпалла лелош болу нах буй, уьш кӀорден хьех мерах чекхбевлла, цаьрга ала дезаш ду и, дан ма дара а олуш, дац. Шу нах дац аьлла, дац. Шу борш дац шайн хӀуманна тӀехь чекхдовла аьлла. Вай хьайн вара дена тӀе хӀуъа багӀа а богӀуш, хьо муха Ӏийр ву? Хьо хӀун кӀант хир ву хьоьх кхана Ӏуьйранна? Хьуна хӀун юьхькъам хир бу эс тӀехь? И маца хилла? И цхьа кхета деза вай эс хӀуманна тӀехь дац, хӀокху ЗигӀос ма-аллара дац, Ша деш цхьана хӀуманна тӀехь ма ду вай. Галдаьлла хӀума ма дац вай, тӀаккха кего оьшуш хӀума ма дац вай. Вахархо, царна хӀун моьтту хаьий хьуна? И дин чуьра арадовлла цхьа, и цхьа хабарш ду, дӀатесна туда-сюда, дин чуьра арабовлла, Делан мостагӀий. Цигахь и подмена ю, и цигахь галбевлла ю, дин чуьра араваьлча, тешам дӀаболуш бац. ХӀокхарна хӀун моьтту, дин чуьра араваьлча, тешам дӀаболу цуьнан сразу вместе в комплекте. Цхьа и ду цхьа, и цигахь подмена сразу цхьа чу тухуш. Иштта ма дац и? Суфиша цхьа ваххабиш в споре победить бийр бац. Потому что оцу ваххабисташна бух бу цара шайна тӀетесна. И бух цара дӀа ца баккхахь, церан цхьа шанс яц, не выдерживает суфизм в борьбе с ваххабизмом. Цхьа шанс ца хуьлу цигахь. Поэтому говорит, что суфизм, на, суфизм гӀуллакх дац цигахь, суфизм. Аллахьний, пайхамарний, Мухьаммад пайхамарний тӀаьхьатасавелли, а всё, там всё остальное идёт в комплекте. Может там и суфист сколько угодно зикриться, сколько угодно тарикатом заниматься. Кстати, и вай хьажош буй, и суфизм чу йиъна болу. Уьш массо а суьйли бу шуна. ГӀумкиш, то есть нохчий суфи вац шуна цигахь цхьа. Они все эти такие же суьйли молланаш, просто на тот момент турецкий суфизм яц, и чу тоьхна цара нохчаша. И это послужило мостиком для дальнейшей исламизации и ваххабизации чеченцев. То есть бух бина цара. Сразу, видимо, бух балур бацара ваххабисташ, и хӀумаш тӀелоцур дацара вай, но а цхьа промежуточный прокладка йиллина в виде суфизма. Так получилось. То есть суфизм, наоборот, нам очень сильно навредил. Причём поименно бойуш бу уьш. Да, он, мила ву оцунна по 19 веку болх. ЧӀогӀа ца дийца, ца хеза, хала хеза. Собаре ара а ваьлла, чу волуш. ХӀинца гӀолехь хези? Хезам, хеза просто ца, меллаша хеза, тихо слышно. Странно, старый телефон. Не, дика хеза, не, дика хеза. Дика хеза. То есть в нашем положении, к сожалению, хрен редьки не слаще олу, и санна, короче, суфизм бух а бина, цундела вайн и тӀехула ваххабизм надстроить ма йина цара. Это неизбежно было. Ахьмад Исар, Тесла, был фундамент, и пошла надстройка, и пошёл базис, бохуш долу хӀума ду-кх иза. Но и суфизм йолчу хенахь, вайн юкъахь, вай вообще общество юкъахь, цхьа разделение яцара, цхьа проблема яцара. А хӀара товарищ юкъара баьллинехь, пошли беспределы абсолютные. Абсолютный беспредел дӀа ма йолаелира. Вай общество юкъахь цкъа а хилла йолуш йолу телесные наказанеш дӀайолаелира. Вай общество юкъахь йоцуш йолу дуьхьа, нехан кара веана волу цхьа бедолага, цхьа бедолага, хоть чёрт валахь, хоть оккупант и валахь, цхьа пацан 18, 20, пускай хоть 40-летний, кортош хьабохуш положение юкъаелира. Эти ребята были абсолютно деструктивные элементы. И абсолютно вот деструктивизм юкъахь хьалакхиъна бу уьш, и тахана шайн и деструктивизм вайн юкъе хьаяржа гӀерташ бу уьш. И самый чам боцуш йолу история ю и. И в первую очередь, уьш надо, их вообще, их надо отбросить, это вообще-то пурга. Но цара, эти товарищи, там этот сидит, там блогер, тот сидит блогер, запустив свою бородёнку жидкую, и кхузахь сказкаш юьйцуш Ӏаш бу уьш. Именно благодаря им произошло первое разделение среди нашего нахского общества. Благодаря им. ХӀунда аьлча основная масса, простой нах, не восприняли их. Ихние беспределы не восприняли. Цкъа а ца вайн юкъахь хилла долуш долу телесное наказание, это что такое? Это как-то, а представить де хьуна? Случайно ты в косяк попал, и твоего отца избивают у тебя на глазах по заднице. Цул йоккха позор яц вайн? Иштта чӀогӀа опустить бина, цкъа а ца хилла дац вай къам. Нехан и саг валахьа, и хьан ваша ма ву вай. Это же, это надо признать. Это абсолютно нам чуждо. Суфизм, муфизм, худо-бедно, как-то мы жили с этим. Никаких цкъа у нас не было проблем. Кто-то верил, кто-то не верил, там всякие дела. Никто к нам в хату не лез. Хьо ламаз хӀунда деш вуй, хьо хӀунда деш ваций, хьо суфист хӀунда вуй, хьо атеист хӀунда вуй, хьо дуист хӀунда вуй, я хьо какой-нибудь там фаталист хӀунда вуй. Проблем не было. Римбо, мы верили, вай Делах тешаш дара, ислам ду бохуш, Делах тешаш дара, а потом пришёл настоящий Аллах. Вот это вайн суфист долуш, вайн хӀума, как бы мы с грехом пополам перебивались, боху, иза просто вай дукха яц, вай ислам тӀелаьцна. То есть у нас была фаза в 19 веке в кавказскую, русско-чеченскую, скажем так, войну 19 века, была фаза исламизации при помощи суфизма. То есть суфизм царна дӀадоладелла ду вай. Но этот процесс был обязательно, конечно, он перешёл бы потом в настоящий ислам. То есть это цхьа цигахь, просто этот процесс был прерван большевиками, революцией. И мы 70 лет сидели, не зная, что такое ислам, потому что они нам устроили железный занавес. И мы жили вот своими какими-то представлениями. Цхьа дика хӀума хилча, хӀара по исламу это сделано. Цхьа чӀогӀа дика, короче, я не знаю, къинхетаме валахь, ну, готтар чӀогӀа бусулба саг ву и, короче. Цхьа дика хӀума дича, иза вообще готтар шариат ду и бохуш, мы какой-то свои понятия навесили на этот грязный культ, пустынный культ Мухаммеда. Мы свои понятия навесили. Цхьа цигахь суфизмо латтор дацара вай. Как только русня пала, Советский Союз развалился, сразу открылись ворота, и этот процесс, который был прерван в 1917 году, продолжился. Ça y est, on y est ? Oui, c'est déjà Noël. С того места, где он был остановлен. De la peluche de Noël Disney à 5,95 € à la guirlande lumineuse de Noël 10 mètres à seulement 2,99 €. Вот этот, les grands préparatifs commencent. Они прервали процесс нашей арабизации и истинной исламизации, скажем так. Action petit prix, grand sourire. И, естественно, 90-е, Советский Союз, мы автоматически продолжили. Это не, цигахь вай суфиш Ӏатӏийр ду аьлла, вай сразу же и дин лах. ДӀаарабевлира, короче, как там дальше исламить нужно, как там дальше шариатить нужно, как можно глубже зайти туда, в это дерьмо ихнее. Это естественный процесс. То есть суфистех сацалур вай бара, если бы у нас было централизованное государство с мощнейшим аппаратом насилия власти, аппарат насилия, который контролирует этих. Вот Турция мою, вот как там Эрдоган и Турция контролирует своих мулл. Шайн территория тӀехь цхьа хӀума ца олуьйту цара, а позволяет эту идеологию чужакам, короче, чу уьллуш, шайн проксиш царна дайса дӀакеге, короче. Ну, периодически мы тут, скажем так, главные в мусульманском мире бохуш, и кафтан шайн тӀе уллу цара, и пиджак тӀе уллу цара, как в виде отвечающие за всех мусульман, за их права борющиеся. Но сами они светские, и государство светское. Вот нам тоже, если бы у нас были какие-то огромные ресурсы и вот такая власть, то удалось бы взять вот этот суфизм под контроль и массу, и попыш их на власть работать, да, подрядить, вот эту фазу, да, пройти далур дара, вот к Турции санна Ӏаш хир бара вай, да, от этого всё равно дика хӀума дац, и ислам всё равно мешал бы нам конкурировать, как Турция он сейчас мешает наравне конкурировать с Западом. Ну, худо-бедно мы перебились бы, короче, не знаю, второго плана государства кхоьллина, да, не третьего уровня, как это, или четвёртого, как этот Талибан, а хотя бы второго уровня по стандартам. Цхьа паччахь перебиться. Но и хӀума, да, это всё wishful thinking, то есть желаемое за действие дац, и хилур дац, яц цхьа ресурс, яц и хӀума де, цхьа вай Ӏедал дац чӀагӀделла, цхьа иза яц вай. Ничего такого у нас нету. Поэтому мы уже перешли в фазу вот этого, где окончательная исламизация случилась. Все одели хиджабы, у всех вот эти выбритые обезьяньи бороды. У всех. У редкого исключения нету. У редкого исключения нету хиджаба. То есть мы перешли эту. У редкого человека, чеченца, нету арабского имени. То есть, шуна гуш дуй, то есть, когда вот 51% лоруш уже, всё, а тут у нас уже 99%, 99% имён, 99 носят хиджаб, 99 маж носит. Всё уже, что ещё подразумевается под этим, что мы завершили исламскую революцию в этой, в чеченском народе. И Тесла, и до, да, прервана, ца, прерваться цепочка олуш хан, да где, я где-то на их каналах где-то прочитал, надо было заскриншотить. Они что говорят, после победы в первой войне сразу Абу Умар, туда Фатхи, Матхи, там ваххабизм начали, концепции, шариатские суды, там всё это. И как бы они раскладывают эту ситуацию и говорят, и тут, говорит, демократические выборы, короче, временно, короче, остановили это движение, типа, исламизацию. Ну, вообще, да, дикча арба, видите, да, типа, это хорошо. Но потом они всё равно подавили это вот, демократические выборы вот эти, помешали им плавно, короче, двигаться. Но они всё равно в итоге подавили этого Масхадова и так далее. И опять на эти рельсы вышли. И вот мы пришли теперь. Да, да, согласен. Зеро, Зеро, Масхадов был слабый человек. Видите, да, свой. Вот Тесла здесь, Алвар, сюда она исключительно мысли, Тесла, ты эти мысли сорвал с моего языка. Исключительно. Они с Бог, помял, да? Масхадовы, изи, это всё, это уже последствия. Масхадов был слабым руководителем. Абсолютно. Он не был политиком, он не был, тем более, религиозным человеком. Всю жизнь в советской армии, полковник советской армии, абсолютно светский человек он был. Он остался один со своими мыслями, со своими понятиями. А окружали его люди недалёкие. Суна хьахетарехь, абсолютно далёкие от, хьахетарехь, от светской жизни. Ну и цигахь, скорее всего, повлияли, я так думаю, ещё немаловажную роль сыграли, хотя и меленькие, маленькие копейки, которые шли в поддержку, с других мест они не шли, только через этих эмиссаров, этих конченых тварей. И под этим воздействием, мне кажется, он, а эти все эмиры, цуьнан эмираш бу бохуш болу. Эмираш, арабское название, как-то вайнехан агӀор чекхдаккха, цӀераш диллина дӀабахийта безаш бара, уьш полностью арабизировалось, и фактически у Масхадова абсолютно выхода не было. ХӀунда аьлча вокруг него были все абсолютно согласны с этим положением. Светских там было очень мало ребят, аьлла хета суна. Хотя он сам, я глубоко уверен, скорее всего, далёк был от этих всех идей вот этого мусульманского единства, очень он далёк был, аьлла хета суна, хӀунда аьлча он намного старше нас всех здесь сидящих и больше нас всех видел. Орк, хьажа, всё это мы знаем, дац, вайн, вайн гина дуй, дац. Но факт тан, хӀун ю вайн хьалха дӀахӀоьттина карти. Вот именно и Масхадовс, и, да, дагана кеди вара иза, всё равно он честью чекхваьлла иза, дац, да, действительно, иштта хила дезаш дара, вуьшта хила дезаш, тахана дуьйцур ду вай. Но факт другой. ХӀокхара бохуш долу и шариӀат, хӀокхара бохуш долу и хӀума, царна, цара бохучу хӀуманна тӀехь чекх ма велирий, велирий, а хӀорш ма ца бевлли эцу хӀуманна тӀехь. Тахана болуш бац хӀорш по всей Европе, хӀорш болу ма ца бевлли эцу хӀуманна тӀехь. Ну, царна лууш дерг ша дерг ди эцу Масхадовс, дац, и тахана юха и бехвеш а бу уьш. ТӀаккха хӀинца возникает такой вопрос, хӀинца и Теслага хатта лаьара суна. Хьажа, Тесла. ХӀинца и действительно, ахьа ма бахара, дац, и суфизм переключился бы когда-нибудь, дац, всё равно в этот арабизацию, дац, и уьш юкъабаьржира бара уьш, дац. А иза юха баьржина барий теша и Масхадов, вай ша деш, вешан эца демократический строй юккъехь лаьттинехьара, вешан и нохчалла хьалха дарий те вай? А? Цхьа переключенеш йоцуш. Не знаю. Цигахь Масхадове, как бы, ну, всё на него. В любом случае, цо им допустить ошибки. Никакое незнание, никакое его не оправдывает, потому что человек взялся за вот это. То есть вызваться дини, что я это щас решу, аьлла, то либо ты решишь, либо ты, аьлла дуй, ты, скажем так, не довёл до конца. Он сделал неправильную ставку, допустил серию ошибок, короче. Но то, что он не знал ислам, да, цунна ислам вуьйцу ца хиъна. Он ша вал дӀаваллалц арабский учил и почти что уже выучил, разговаривал, Коран мог читать, бохуш, цо дийцарах. То есть он, пока он там рулил партизанским сопротивлением, он там же учил арабский и почти, короче, выучил его, бохуш, цхьа дуьйцуш дарах цига, цо хилла волу тав вацар, накъост вацар. То есть цо йина ставка, неправильная ставка цо йина. Он также не поверил ни американцам, ни британцам, будучи советским офицером. Видимо, ему легче и понятнее было с русскими иметь дело, чем цхьа американский посредник ша а хӀоттина или британский, и через них с русскими, короче. То есть, плюс ещё эти самые пресловутые 160 миллиардов, которые им обещали, он же никому это не говорил. Видимо, цхьа яр цигахь, короче, открытый политик лелош яцара. ХӀара ахча хьа ца даьлла, суна тхо бандиташ баржош ву, хӀара ахча хьа ца дойтуш аьлла. Иза аьлла, хотя бы сказать, вот представь, журналист ма бара, доступ ма яра цунна, в любой момент мог. Как с российскими журналистами прям по прямому эфиру поговорить, так и мог с западными поговорить. Он просто мог там сесть и сказать: «Хьажал, суна кхуза Ӏедал, аш ерриг экономика, вас суна тоьхна Ӏо йиллина, Ӏо хьаькхна. Суна бардак хир ю, хӀинца тхан бандаш хир ю, къаьхьа хир ду, короче. Аш и ахча хьа ца дойтахь, мы обращаемся к Западу и возьмём у них кредиты и как-то попробуем через суд с вас это забрать, короче. Зарплата дӀадала ма деза, тхан паччахь дӀагӀур ма яц, я щас превращусь, хӀу олу цунах, гуляй-поле и банды здесь будет». Интервью чу аьллахь, мел ущерб хир яра гӀазкхашна. То есть он вообще цхьа а и куьйтилла, значит, кот хьала а бахийтина, куда-то ходит, к каким-то арабам, там чего-то ездит, на хадж, короче. Цхьа бу дера цунна бехк по-любому. Ну, и дер бу, дер бу. Тесла, вот такой вопрос. Хьажа, хӀинца Шамилца цара и шарӀе кхайкхар хӀун дара иза? ХӀунда кхайкхина вара и? Ша, но демократический, хӀун государство ю аьлла, цивилизованный государство ю аьлла, дуй бийна ву аьлла, кхайкхина вацара цара и шарӀе? Иза, иштта кхайкхина вацара? Иза я не знаю. Иза вообще здесь как бы играть значение хӀума дац. Ша Масхадовс допустить дина ошибка, короче. Он и по незнанию, не знаю, по характеру, по разным его этим, я говорю, не знаю, признакам цо ша допустить дина ситуацию. Гонахь берш, да, понятно. Но гонахь берш это не люди, которым чеченский народ доверил, короче, управление и свою вот эту волеизъявление. Цунна дӀаделла ду и карт-бланш, цунга елла ю и. Он может от имени чеченского народа с любым государством говорить, с любым этим, короче, цунна керахь ду и массо. И, естественно, он это дело, короче, неправильно, не сумел, не смог, короче, сделал неправильные эти ставки, короче, неправильным людям, всё неправильно, короче, всё неправильно. Да, гӀазкхаш этим воспользовались. А чё им не воспользоваться? Он 160 миллиард луш чу леца, не знаю, 100 миллион на разрушение, на взращивание чеченского бандитизма кхоьссича, всё, и хьуна чеченский нефть кердохьа, хӀу олу цунах, 160 миллиард цхьанне дала а ца дезахь, и дерриг декънаш ши цара йина йолу геноцид ша къайла йоккху ахь, прямо, короче, цхьа, короче, и юкъа, хӀу олу цунах, как такое ещё искушение. Джекпот. Да, джекпот, короче. Вот они и сделали свой джекпот, короче. Цигахь ю цхьа адамал хила езар цигахь, короче. Меня выбрали люди. Со оцу нахана должный ву. Цара суна доверие елла. ТӀаккха вай цхьа диалог хила еза, диалог с властью должен, власти с народом хила езаш яра цига, короче. Яцара и, короче. Цхьа хьол цхьа къеллахь шай цхьа дӀа а лойту, шай цхьа заседанеш еш, шай цхьа перетёркаш еш доьдуш дара и гӀуллакх, короче. Это так не работает. Если у тебя нету денег на управление аппаратом, тебя кинули, надо обратиться к народу. Если там банды и не может это, то надо обратиться к народу, не знаю, к журналистам, сообществам, чтобы хӀара проблема иштта дӀаерзо йира, иначе сейчас они туда, в Дагестан, запрыгнут, и всё, говорю, что тӀом уже проиграть дина бу шуна, в 98-м году уже этот тӀом проигран, всё, следующий тӀом, понятное дело, что над нами устроят геноцид. Оццул жима волчехь хаьара-кх суна. И на Дудаева ма йира цара. Такое же давление на Дудаева было оказано. Исламский. Цхьа хӀума аьлла теш бехк ма билла. Ибра, не, ну, он выдержал, он выдержал. Ибра, жихад аьлла Telegram яйта. Иштта ду и Тесла. Да, да, но действительно, он выдержал, да, действительно, дийнал кхечечуьнгахь, да, факт ю иза, да. ХӀинца хӀара уццул слабый волар, да, факт, ас масийтта аьлла, да, со единственный цхьана стагана, да, кхаж тесна ву со, да, со сайн дуьнен чу Ӏайса йоккхуш йолу хан чохь. И кхаж тесчул тӀаьхьа и хӀумаш гича, да, чӀогӀа дог этӀара сан эцу хӀуман тӀехь. Ну, оццул, Теслас ма-аллара, поддаться дан йиш яцара цунна, дац, он не имел права, дац, уже дуй бийна варе, дац, чӀагӀвелла варе, дац, он не имел права, дац, царна тур хьаькхна, у дина, чу боьхкина, цхьа дан дезаш варе, дац, нахе ала дезаш дара вай, факт ю иза, дац. ТӀаккха и цундела иштта развивать деш ю вай хӀара тема, дац, и ю дийцча нахана хезар ма дайара, дац, и хӀунда нисделла, муха нисделла. Ну, факт другой, кхин суна гуш дерг муха ду. И цунна, и шайна луучунна тӀе а валийна, хӀокху ЗакаевгӀар, ЯндарбиевгӀар, ИдиговгӀар, шайна луучунна тӀе а валийна и дац, и шайна лууш дерг цуьнга хӀотта а дайтина дац, и ша дерг охьа а кхоьссина, евдда хьа ма яхкина уьш хӀокхе. Иза ма ю факт. Это тоже факт. ХӀорш тахана тӀаккха юханехьа лелаш дац, ацарна луьйш, вукхарна луьйш, шен дац, шайн оправданеш лоьхуш, лелаш ма бу уьш. Ткъа иштта мел а развитие еш хилча, дика хир дара кхин тема. Они были уверены, что Яндарбиев выиграет выборы. Они полностью почву подготовили. Исламский лозунг царна ӀотаӀар ву шаьш Масхадов аьлла. То есть мы тут за шариат и за бусулб, а он вообще цхьа советский офицер, ламаз дан а ца хаьа цунна. Бохуш, иштта цхьа и подлянка гӀерташ бара уьш, Яндарбиев шига. Ну, Тесла шайн луург чаккхам даьккхира хьуна цара, всё равно. Шайна хетачу агӀор чаккхам даьккхира цара. Яндарбиеви тоже эту исламскую хрень, короче, пропихивали. Иштта цара шаьш хьамо, вахархо шаьш хьамо боху цара. Демократические выборы нам помешали вот это исламское государство построить. Вот там временно, временно, на 2-3 года. Ну, и факт ма ю иза, дац, шариатский гварди кхоьллина, дац, и шариат, къемат де, жамаӀат, ша дерг ма дира цара, ша дерг ма дара церан керахь, дац, Масхадов цигахь никто волуш санна ма вара иза. Шайн бацара уьш, дера бара-кх, шайн луъург деш ма бара уьш со всех сторон. Они всё это. Так хӀинца тахана и движение нис ма елла, ша беш бевдда дац, Удугов цхьаьна дац, евдда Ӏа а яьккхина, мы из это, у них не шариат бохуш дац, и мохь а хьаькхна, по всей Европе расползлись, и ша дерг дац хӀинца на Масхадова аьлла дац. Да, И Масхадов ву, кхана Ӏуьйрина дац вай, ца дуьйцуш дуй, ца хууш ду вайна, дац, шадерг хан дуй, бил дуй, ца хууш ма дац вай иза. Мы это знаем. Ну, хууш ма бу, дац, настолько дац, сволочь муха хир ю бац, настолько дац, позорный уж муха хир бу. Цхьа нахана ца хууш санна. ТӀаккха и ещё хӀара чу бохуш берш а дац, о, бохуш дац, а цаьрга олуш хӀума дац, цхьа контора хир ю-кх церан, дац, скорее всего, дац. Цаьрга хӀума деш бац, уьш паргӀат дӀалелаш бу дац. Меллиг хӀокхахь хӀокху чу боху дац, кортеш ду хӀокхара дац, шадерг дан гӀерташ бу хӀорш дац. Цаьрга ала. Цаьрга хӀунда ца олуш дац, оццул дац. Цхьа противно это всё. Вахархо, цаьрга муха олу цара? Саудовская, хӀун ю ца хууш йолу, торговцы скотами, всяких бичаш принимать еш Ӏаш болу уьш. Цаьрга муха олу цара? Царах дӀа а тарбелла, мехаш доцуш, мажош дӀа а хаьстина, лелаш бац уьш хӀинца, подряд цигахь, подряд царах тарбелла. Муха эр ду цара? Это ихние фактически братья. Церан мекхаш ду, если что, шайн, клянусь усами бохуш, дийца хабар ду. Ой, дац мекхаш. Мекхаш доцуш мажош боху ас. Мекхаш-м дара вайга. Не, зумо гӀайгӀа. ХӀокхара по сунне лелаш бу хӀорш. Дац, пайхамаро мекхаш дӀадаш аьлла аьлла. А до ахь буьйцуш болу хьагбой бац, и кучамаш лелаш бу, шайн цӀахь берш. Уьш шайн мекхаш лелош бу, мажош дӀа а еш, или мажош ларга а лерган. Всё равно мекхаш дӀа ца доху цара, уьш леладо цара. Кхин муха ду хьан церан? Клянусь своими усами олуш бу уьш, дуй бу Ӏарбой. ХӀинца хьажа, ламанхо, любой цхьа хӀинца кест-кест, оцу чохь, оцу интернет чохь юкъе цхьа пакистанский цхьа подельникаш буй, дӀо коленвалашна сваркаш еш, цхьа вообще цхьа невообразимый хӀуманаш леладо-кх цара цигахь, головкаш, цхьа вообще цхьаъ мекхаш доцуш, цхьаъ вац царна юкъахь. Представь себе, самый обмусульманенный, самый заисламированный пассажираш бу хьуна уьш, массеран а дуьхьал, ша оцу будённый санна мекхаш ду-кх церан. Подряд. А дукха болчеран мажош а яц. И нет, цӀена дац церан, и ду, уьш по сунне лелаш бац уьш. Вайнаш буй хӀорш, бу конкретно ахли сунна. Он так эзиг, и чо, вот хӀинца и дийцис, да, а пайда боцу ду иза, и мекхаш тӀе вай гӀуллакх даьллехь, мекхаш вай, короче, дӀадохуш далахь, пайхамаро дӀадеш аьлла бохуш. ТӀаккха и цо лелийна дисина хӀуманаш уже дукха хан ма ца йисний вайн тӀелаца. Хеташ дуьйцу. Вукхара и мекхаш лелош ду, а вай ца дезаш долу хӀуманаш дац, ну, там, шича ялера, нах бара, короче, хилла цига адам, мелхаш чу кхаьчча бер дар. И хӀума лело вай ца дезаш, а и хӀума лело безаш болу нах буй, шайн пайхамарца лелийна, тхуна мегаш ду бохуш болу. И нах мекхаш лелош бу цхьа. Цхьа интересно хӀума ду, аьлла ду, и кега мел ду. Иза Что, ни разу никого не убил даже? Нет, ещё. Нет, ещё. Слышишь, так не вздумай. Фарз, уже фарз дина-кх цара цунах. Хьажиш, и уголовный кодекс дац, и до цара принять дина якобы, и до 96-м. ХӀинца и суданский ду иза. А этот суданский, он шей Судане и до проектированный и кодекс, и он основан на маликитском мазхабе. Мазхаб маликитский. А вай шафи ду бохуш, иштта лелаш ма дарий. И тӀаккха против, и муха принять дина? Маликитский. И муха яц? Дагестано лелийнарг лелийна-кх вай, очевидно, ду, цигара хьадеана-кх вайн. Уьш бу вал хьалха цу тӀе бойла. Вот мы не приняли. Дагестане маликитский ду, Дагестане. Да, вайниг, вай дег ду-кх церан, шафи ху именно. Хьо ца кхийтар, уголовный кодекс дуй, дош. Суданский, суданский. Уголовный шариат. Я пропустил. И уггар извращённыйниг дац. И цхьана официально, короче, цхьана дӀаяздина хила дезаш ду иза, они подумали, мичахь ду, короче, самый извращённый уголовный кодекс, мичахь гӀазкхи ма бойцу тӀехь болх бинарш, ну, Шевченко, и Гайдар Джемаль, короче, уьш ма яц цигахь цу вайнах хиларш. Хьовса, хьовса, уггар беха, уггар позорныйниг хьениг ду хьажа, А вот суданские верники, ну, хотя они не приняли, но зато написали, короче, давай, и подсунули, ду, аьлла, иштта динчу санна ду хьал. ТӀаккха и ву, 96-го принять дина ду иза, и уголовный кодекс. Ду, тӀом буьйцуш хенахь принять дина ду 96-м, до 6 августа принять дина ду, за месяц, за два до этого. Где-то через месяц-полтора после смерти Дудаева. Сих, велма веллан сих бел и уголовный кодекс четвёрка, суданский, маликитский. Дудаев ца мугуьйтара царна иза, видимо. Видимо, он не давал. Как он умер, сразу у них появились руки, освободились и начали они там действовать. Так, это нахана хууш ма дацара иза, цхьа вообще и суна хеза ма дац и. Ца хаьа, и дийга вина ца хаьа, мила ву, Саид Хасан Абуслимов вина ца хаьа, вукхарна ца хаьа, почему-то никто не знает. И хӀун ду ца хаьа, почему никто не знает. Приближённые Яндарбиева, советники не знают, никто не знает. Как это Зеро, понимать? Зеро, вахо. ХӀунда ца хаьа, хаьий шуна? ХӀунда аьлча нах буй, нах. Вай нах буй, царна нах ца хаьттира. Шайн маленьком кругу принять дина дела. Всенародное обсуждение хила езаш ю. Если тӀом дӀабоьдуш балахь, всенародное обсуждение не должно быть. Значит, эти вещи должны отставиться на мирное время. Абсолютно цхьа хӀума ца дац. Ша дӀо хӀорш конституци хийцинарш муха бу? Эс метте дона, эс метте цхьа листок дона, под тенью деревьев вахойшина, дап-дап-дап аьлла дона, шайн ницкъ чӀагӀо дона, конституци. Ничего себе! От имени миллионного народа дона, вы здесь 20 хмырей собрались и делаете конституцию, меняете конституцию. Точно так же хӀокхара уголовный кодекс нахера хаттар ма дац цара. Цхьа бу уьш, цхьа нах бу уьш, конституци, кодекс, и шадерг цхьа нах бу уьш, цхьа группа. ТӀаккха, ЗегӀо, хьажа, тӀаккха выходит, эцу хӀуманна тӀехь кхоьллина цара шариатский гварди, да? Вышло так, и эцу тӀехь кхоьллина цара. Кхоьллина, и основание уьш. Он рассказывает о том, как уничтожали группу оккупантов, которые на квадроциклах. Зеро метр, царна цхьанна тайпанера, цхьанна тайпанера, цхьа основани ца еш, шайн лиънарг хьадинарг цара. Шариатский гварди, ДШГБ, МШГБ, шайн луънарг лелийна цара. Определённый круг лиц, дорвавшийся до власти, абсолютно недалёкий умом. Шайн лиънарг хьалелийнарг цара, и всё. Цхьа общественный, цхьа обсуждение йоцуш. Цхьа представители каких-то там тайпов или кланов йоцуш. Цхьа хӀума доцуш. Просто ограниченный круг лиц. Шлёп, шлёп, шлёп аьлла, сотворить динарг цара. И цхьанне законный действие я яц церан. Я церан конституци яц, церан уголовный кодекс яц. Тахана меллаша хьаэцна кхуьссина дӀайгӀийта йиш йолуш ду-кх вай иза. Вообще без проблем. Абсолютно нелегитимные вещи. Видео я ма ю, гайтина моьтту чохь маситтаза. Яндарбиев цхьа байт охьахиъна, кодекс принять йина, хӀара а дина, важа а дина бохуш. ЧӀогӀа хаза а ду, нахана чӀогӀа пайдехь хир ду, нехан са мукъадер ду и принять йина и шариатский кодекс бохуш. Иштта къамелаш деш ву-кх. Видео ю шуна, чу хьовсийша. Эцу хенахь дац, уццул адам, хӀинца суна факт, суна гина дац иза бакъволуш, сан я бала ца кхаьчча, бала кхача, со санна дукха нах бара йиш йоцуш, хӀунда аьлча и первый тӀом дӀабаьлча дац тхай тишделла, тхай ков-керт меттахӀотто гӀерташ, тхо цхьанний хӀуманца бала болуш дацара тхо, тхуна тхай иштта цхьа, тхай, вуй вара, ма вер ду иза, тӀепиза байнаш лоьхуш, вуьш лоьхуш, тӀаккха тхай дӀабухкуш берш, тхай тишделла долу ков-керт, тхай догӀийна цӀенош е, меттахӀотто гӀерташ, дохкуш, основном адам иштта долуш дара, тӀаккха цара лелийна долу хӀумаш оццул ца девза, дац, девзаш дац тхуна, дац, простой нахана, тхуна ца девза цара хӀун лелийна, уьш цхьа факт второй канал чу а хевшина, дац, хьо стаг вуй, хьо стаг ваций, ахь хӀун бахий, ахь хӀун ца бахий бохуш, дац, эцу чохь бохкуш бара уьш, дац, и разборкаш етташ, иза-м хаьа суна. И хӀуманаш дац, цхьа спокойно дийца а ма ца ло, и без эмоций еле сдерживаться деш, дац. Жан сидит, Дидарбиев, мел корта дӀабаьхьна цунна, ша нохчи ву иза. Нехан самукъадер ду боху цо и Уголовный кодекс юкъадаьккхина. А цу чохь ду, короче, дин чуьра араваьлларг корта баккха безий, цхьа хӀума лачкъийна куьг даккха дезий, ког баккха безий, кхин а шорта боьхамаш ду разные. И спокойно цхьа дийца ца ло-кх и хӀуманаш, дац, до того цхьа засунули нас в какое-то дерьмо. Зеро, со къовсалла ваьхьар ву хьуна, хӀинца вай кего даккхахь и гӀуллакх. Из всех возможных уголовных кодексов, ну, и цхьа пачхьалкхаш яц бусулба. Царна юкъахь уггар извращённый, уггар диканиг цара хаьржина хир ду аьлла иза, дуй? 100% иштта хир ду хьуна иза. ХӀокху ду дӀо Африкехь суданский кодекс хаьржина, сам подумай, и хӀокху ду цигахь, хӀинца Суданехь ду хьалван хаьаш ма дай, дӀадоьдуш ду. Аха, и Пакистан ю, и Иран ю, Саудовская Аравия ю, кхин мел ю уьш, да? Скорее всего, цернаш уьш, международное право хӀума йойуш, нахана, короче, шаьш уьш боьхамаш юй, ца хаийта гӀерташ, цхьа нормально, короче, цхьа яздан гӀертан хир бу уьш, хотя, может, они там по-другому в практике это используют, но всё равно яздина долу кехат ма дай важно, нахана кехате ма хьовсий уьш. ХӀун ду хьан цигахь яздина, конституцию хӀун ю хьан, уголовный кодекс хӀун ю хьан, судебный, хӀун надо туда-сюда разбираться деш, гӀуллакхаш муха леладо бохуш, и ма бай, кхечу пачхьалкхе бала. Иштта хьавар специально вай дац, и вай юьхь бехке дуй, кхечу пачхьалкхаш хьалха хаьржина ду хьуна иза, бакъдерг бу-кх сан. ТӀаккха хӀинца вахар волу дуьйцург, бала бацар, къоман бала бацар, цара хӀуъа юхатоп хаьржинехь вай иза тӀемах хьалхадовла гӀерташ, хаза нехан санна балехь дара вай, бераш тӀе яа вар ю те, чу оьхуш долу ладар муха сацор ду те бохуш, дохийна тхевнаш долуш. ТӀаккха хӀума лачкъийначун куьг доккхур ду аьлчи, я стаг вийнарг вуьйр ву аьлчи, вайн новкъа догӀур дацара. ХӀунда аьлча каждый чу ша хӀума лачкъор йоций хаьа, ша цхьа а вен гӀерташ воций, нехан зуда хьийзо гӀерташ воций хаьа, цундела вай ца кхерара и цуннех. ХӀунда аьлча вай чӀогӀа цхьа аполитичный нах ма дара вай. Вайн ма ца хаьара кхечу пачхьалкхашкахь болчу нахана и гича догӀун, и ирча хӀума дуй, и боьха хӀума. Вай просто баба хӀотте бара гӀазкхи, бала набир бацар те, тӀеэцар бомбанаш совцур яцар те бу. Дай вай. И ду-кх ша дерриге соьга хаьттича, хӀан тӀе долуш долу дийца. И маликитский дарий мазхаб и до цхьа хӀокху незаконный йоӀ маре йига мега бохуш цхьа движение. ШафиӀи мазхаб ду-кх, вайниг ду-кх, вай мазхаб ду-кх. Йига мегаш ду-кх, хӀунда сан шабаш да? Ца хууш, дуьнен чу йоӀ йола, ма йига мега. Ламархо, и уголовный кодекс принять деш, и решение принять дина болу нах буй, хьуна муха хета уьш? Абсолютно озверелый, пещерный, недалёкий нах бу аьлла хета хьуна уьш? Иштта бац цара и уголовный кодекс. Суна и нах шаьш хӀун леладо хаьа, уьш специально, короче, дац, шайн кховдийна хӀума хьаоьцуш, шайга аьлларг деш, хьайна нах бу аьлла, иза суна къоман тӀехь и боьхалла тӀеяржош. Вуьшта кхин хуьлийла дац, мостагӀчо а дийр дац и тайпа хӀума шен къоман тӀехь. Если Ремо, они даже не читали, наверное, как сегодня наши не читают свои аяты, так же это не читали вообще. Заголовок там есть шариатский, о, всё, шариатский, это прекрасно, и всё. Зеро, суна муха хета хаьа хьуна, Ламархо, суна муха хета хьуна аьлча, яьшша хила там бу цара, скорее всего, яьшша хир ю, худо-бедно, деша хууш, цхьа жима институт яьккхина уьш ю бохуш, цхьа цӀераш йолуш хир ма буй уьш. Скорее всего, шайн менталитетахьа, шайн личный менталитетахьа, хӀара мегар ду аьлла, они это сделали, мне кажется. ХӀунда аьлча абсолютно пещерный менталитет, недалёкие люди, умственно абсолютно отсталые товарищи бу аьлла хета суна, ограниченные. ХӀунда аьлча и движение йолчу хенахь цигахь цхьа жима вращаться дина ву со кхин, дӀо гена ца ваьллехь а, Насчёт ихних умственных возможностей чӀогӀа сомневаться дина а ву со, сайн уллехь болчу накъосташца ас и дийца а дийцина, цара, муха делахь а, вайнаш бу кхочуш дохана, вай хӀума кхолла гӀерташ ду вай, тӀаьхьа цхьаъ дийр ду вай, бохуш, иштта положение йолуша, абсолютно недалёкий пассажираш хилла бу цигахь, и ма хаьа суна точно. Яндарбиев варий недалёкий? Ограниченный вара, хаьа суна, недалёким тем более вара иза. Он очень был ограниченный человек. Он не был политиком. Он не размышлял в больших масштабах. Он, может быть, мог бы быть директором колхоза, может быть. А может быть, скорее всего, бригадиром мог бы быть. Цара суьйли, Бежни лор дика хир ву, аро, бежни лораш, бежнашка хьожуш суьйли, шайн по назначению, молланаш кхин хӀуманна пайда хир яц, бежни леладочу бажа бажо, уьстагӀ дажо, тӀаккха кхош дӀадаха, нисса церан предназначение ма ю, суьйла яц кхин. Балбалайта кхаьрга ладогӀа цхьа а гӀор вац. Хета, хӀунда аьлча майра дирмо дӀайийча, таг волу таг кхаьчча чу вон цул тӀаьхьа ладоьгӀуш Ӏийр вац. ТӀаккха хӀокхе болх дӀаболу, кхарна ахча нохчаш лур дац Путин санна. Путин ма вуй кхеран Аллах. Шайла Аллахе базанаш финансирование дӀаер ю. Хета, шуьш дан цхьа кхаба бан еза уьш, Аллахо царна хӀума маца, Аллах ша ву 20% еш. Хьадо добычи трофей. Цхьа буьйсанна вахана нахана тӀе а лаьтта хьаяьккхина. 20% Аллахана юьстах еш. Иза аят ду. Помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам укрепить ваши стопы. То есть кӀажош чӀагӀдийр ду ша боху шен гӀо динчун. И аятан со реза ву. И Аллахо бохург дӀахьо гӀур те, дӀахӀотта. Постоянно ведда лела везаш хуьлу, тӀаккха кӀажош чӀагӀло, накачаться до. Халиф, 67 миллиардов Салават юкъа дакъа лаьцна а. Лаьцна де, лаьцна де. ХӀора кӀирнах мас дара, 5000 дара, 10000 дара, охьадилла дезаш дара. Счётчикаш хӀиттабой. ХӀунда аьлча мел гӀовш кхетташ ву бохуш. Отчёташ еш. ХӀунда аьлча хӀоккхул делла, хӀоккхул белла бохуш. Полный де. ХӀокху ша со юкъа. Аллахо цхьа отдельно квадратный цхьа движение йира иза. Бату, обратно кхечира хьуна, обратно хилира хьуна, оцу Салаватчу, ахь чу диттина долу. Обратно кхечира. Да, да, орца обратно хила. ХӀокхара алам, хӀокху связехь ду шаьш, связем ца волу. ХӀора ден связь, пхи связь, чу ца хьаза связь вала ца иза. Но турбан чу мохь бетташ ца волу один конец. Иза ду кхара. Хьо кху чохь варий, Халиф, и кодекс яц, и шариатский, и муьлханиг ю хаьий хьуна, муьлха васхабехь ю хаьий хьуна вай принять йина? Маро, балбалайта дечена, маро ву, имам ШафиӀи. ХӀа, хӀа. Ещё и уголовный кодекс шариатский, суданский, который приняли, и Яндарбиев Асан собар де, мазхабехь дег, мазхабехь ег яц кхара кодекс хьаьниг. ШафиӀи мазхаб уггар боьрша ду. ХӀа, хӀа. Маликитский мазхабехь кодекс ду, суданский. И муха хуьлу, и муха хуьлу. Асан тӀаккха маранаш дош чена ас ният до, ШафиӀи мазхаб тӀе а тевжина, балбалай, балбалай, мархи сахьт даккха олу, движение ма ю тӀаккха, тоьхна кодекс кхечун мазхабехь муха йоккхура, уже лар тӀехь йий придуркаш. Юханиг ца карийна царна 100% и догӀун. Да, приход тухуш, приход тухуш. Самый дӀаяьлла мазхаб яц, уггар дӀаяьлла, шен йоӀ яло магош. Уггар боьрша доцу мазхаб доьллина нохчашна, ге йоккха суьйле яц цара проституткаш. Юха кхин хӀара пришман доккхуша, Лубянкера хьадаийтина, шаьш Судане догӀун хьаеана бохуш, Лубянку кечйина хьаеана. И дерьмо яц, и хӀара ду тхо, конституция хӀара ю тхо аьлла, представь деш. Хьанна гайта волло, вообще кхечу къоман иштта? Хьан паспорт гайташ, цу тӀехь иштта хьо мила ву аьлла, иза ма ду хьан къоман, пачхьалкхан паспорт, и муха гойтур ду? Вообще чу чохь яздинарг еш езаш цхьаммо. ШарӀ деза тхуна, шариӀат, Аллахьан закон. До шайна хӀун еана хьовсийша, Аллахьан законашка хьовсуш чу йолу дебилаш. Не, просто бу то вай шафи ду бохуш лелла ма ду до сих пор. Раз выясняется, что это маликитский уголовный кодекс. И вот тут вообще, как они там? Беш ца хилар ду-кх, къомах беш бац. ХӀунда аьлча уьш нохчий ма бац уьш. Цундела уьш ца беш кхойх. Юха цхьа придуркаш хуьлу царна тӀе хуьттуш, хьайо, шу дой, дийша, мичахь дий, не, мичахь йий ца хаьйтий. ТӀехь хача йоцуш, цхьаьна корта баккха гӀерташ, ша придуркаш ю. Соли, а Тумсо, бу Тумсо реза хир ма вац, и Хамбал тӀехь ма вуй. Швамбал бен Бамбал тӀехь ву тхойши, жамаӀат ву тхойши. Не, и маликитский реза хир ма вац, тӀаккха кодекс. ГӀовше дӀайой, Ӏийр ю-кх тахана хӀокхара, бусалба дино барт бу боху. ДӀахьовсий шица бусалба пачхьалкх. ГӀовше йойуш, йо йолуш яц уьш. 1400 лет гӀовше бойуш, наха байа а ца оьшуш. Пайхамар веллачул тӀаьхьа дӀабуьйлабелла кхин соьца а бац уьш. Битва верблюдов ешиш, шайн Ӏайшаца тоьхна шайн пайхамар дӀа а къажийна дӀовш малина. Тхо да ву бара халиф, тхо да хӀоттае бара аьлла. Шадерг тхо декара ду бара хӀинца аьлла. Бу ту, хаттийта. ЗиГо, чӀогӀа дика элира ахь, дац, вуьйш Ӏаш ву со. ХӀинца и Тумсо реза ца хилахь дац. Всё, короче, дӀадаьлла-кх вай, даьллий, да? Авторитет. Даьлла, Тумсо Швеце хиъна Ӏийр ву-кх. Дала ма боху, Дела реза волчу агӀор бусалба пачхьалкх хӀуттуш ятахь, суна Швеци мегаш хьуна аьлла. Тумсо Швецехь соцур ву, а нохчий капашица ца деш, хӀо дирмо чохь вовше байа а бойуш Ӏийр бу. И хир ду-кх цунах. Да, и ву авторитет ву-кх и, вуй, нохчашна иза уже авторитет стаг ву-кх и, вуй, а? Дела, цуьнга ладугӀуш верг стаг хеташ вац со-м. Ӏайна авторитет хӀума ца. Ас до АСМ цхьанне чу догӀун, цхьа жима насихьат дан, диверсионный насихьат эцна догӀун шайна. Паника яьлла боху, да, дац чу чохь уже маситта вуй хиъна, мези санна метта, да, Муслим СС боху, хӀара вербовщик яц грёбаный, Австри хиъна, шу и ю чу чохь умничать деш. Жовхар, шариӀат дӀахӀоттош верг Жовхар вара бохуш. Представь, ден, хьан тӀе тоттуш шайн дирмо. Жовхар шуй халача чу оьхуш, послать йина приход тоьхна. Бусалба пачхьалкхе езо еш. Бусалба пачхьалкх-м йир, бусалба нах мичара бой бу бохуш. Жовхар шух ваьшша а вац. Жовхар Ӏад вита. Жовхар национальный интерес тӀехь вара, къоман интерес тӀехь. Жовхарс шайга уже шу ловзор йоцу вечу, аша Жовхар дӀакъажавайтар, координаташ дӀа а елла цунна. Герой России елла до, суьйли йий нохчийн мотт буйчу, Хасавюртара. Герой России елла, мила хьовсал? Мудак. Это, цу полный цу участие, Боровой бо, мудак ю. Там, тӀехьа Украине байракх тоьхна, Америке йогӀун охьахиъна йолу. Стопроцентный соучастник ликвидации нашего президента. Это. Буту, всё равно, аса аьлча, схьа а ло со. ТӀаккха итт шо хан елира кхеран, дац, уццул, дац, ой, шадерг бусулба кхойкхий бу, дац, движение елира кхеран. ХӀинца ахь дала доккху царна, айча дала доккху шу бусулба далахьара, шу воккхахь, Ӏийр дацара шу бохуш дац. И цхьа хӀума чекхдолуш хӀума дац кхеран, дац. И цхьа хӀума хӀунда ца долу кхеран, 30 шо хан ю кхеран, дац, и бусулба дин къемат де бохуш дац, уьш арабевлла. И цхьа хӀума ма дац кхеран чекхдолуш дац. И мел дерг, наоборот, дац, эцу Аллахьиний, пайхамариний дуьхьал бевлла лелаш ма бу уьш, я чекхбовлуш ма бац уьш, я нах хуьлуш ма бац царах. Цхьа поражаться до-кх эцу хӀуманна тӀехь. Да, цецвуьйлу-кх боху дара сан. Иза варо, эцу динехь, цу динехь бохург шайга дӀааьлча, вообще бешаш бац уьш, хьажа, хӀокху Аллахо, пайхамаро хьо бусалба вац боху, хьо къайлашкахь, дийшкахь, хьо хуза шишат деш ву, хьо тильняшкаш ву, и кальсонаш етош хӀокху, и халаташ етош, цхьа мохь хьоькхуш нах. Хьо вообще хьоьх Аллах вуй, пайхамарий отречься дина боху, хьо вообще понятие йиш ю? Отрёкся Аллах и пророк. Всё. Хьо цхьа а бусалба яц, шнир хьо ма яр йолу. Хьо дӀадуьйцуш кхеташ йий боху хьоьга, иштта аьлча схьа а далийна. Аша доьшуш доцуш долу. Хьажа, вообще хӀокху, Сайн бехк мила сайн га. ЙоӀ иштта хила гӀерташ вер ван а йитнехьара. Ас боху, и ду кхузахь, вай хӀума ма ца боху, вай динехь ма хила ца, дин ма, вай дин ва бохург ахь де, Нохчий къам, нохчий къоме ца дало цу дино боху. И нохчий ца гӀулу. Хачи, до коч чоьхьа полный дӀаяьлла хӀума хила еза, шу халат тоьхна, ши ча а мегаш, нус, шайга, короче, хӀун хаьа цу чохь хӀун ду, аса ца дийцчи. И законно бусалба бу, вай цуьнга хӀума ма ца боху. Ну, и ван мац тахана. Аша хӀун боху, нохчий къоме дезаза, дезаза, иштта ма ца хуьлу. Нохчий къам Ӏаддити до, вари дай бусалба хила бохуш, вообще, дӀабоху бо, нохчий дай бех ба ца гӀерташ. Хьо мудак хила бусалба. Хьайх жоп ло, хьайн тушкех. Хьайн чалхах жоп дала таг хила боху вай, хӀума ца боху. ХӀара нохчий къоман тӀе йоккхуш. ХӀара дуьйцуш верг цхьаъ нохчи вац. Нийса боху, и тӀаккха и шаьш арабаьккхина хилчи, дуьйцуш хилчи дац, эца, YouTube чу а хевшина, кхечанхьа а хевшина, и бусалба дин къемат де бохуш хилча дац, чекх мукъане довла боху вай цаьрга, дац, кхин хӀума боху цаьрга, чекх довла шаьш хьалаьцна долу хӀуманна тӀехь, дац. Варо, нохчий хӀума ца дуьйцуш, нохчий хӀума Ӏаддити, нохчий хӀума церан дийца бакъо яц, пайхамарса, цаьрга шайн цхьа, шайн къам, шен дайш, шен цхьа хӀума нохчий националист вуй, национальность йийца волавелли, бусалба динехь национальность а яц. Бусалба динехь свой чужой ю. Хьо бусалба вуй, хьуна цхьа а хьуна тӀоххал дӀа а лезаш ю шайн пайхамарса ма-дарра хьа аьлла, и шен хьехош волчуьнга хӀу аьлла. Это ош дийца а ца яхь иза до, Чумаков гуш ма йи, маьждиг цхьа меттиг хьалаьцна аьлла бохуш. Прямо цигахь пайхамарс: «Не передавайте эти мои слова другими словами». Иштта ма-дарра ала бохуш лаьтташехь, хӀара петух йогӀа а йогӀун ФСБшный, гӀалгӀашна маьждиг чохь. Шу националисташ ду, мичахьа мохь бетташ ю, хаа ма хаьа йоккхана. Это хьан олича ду цуьнга, вало иштта насихӀат де маьждиг чохь. Цхьа меттиг хьалаьцча, иза гӀалгӀашна и ала а ца ваьхьа иза. ХӀорш цхьа а вайга дин хьадийца яхьаш яц хӀара котамаш. Вай собар дайша, цу дин чохь дерг дийца а ца даьхьа, шу хӀун бусалба ю боху ас. Ма-дарра, и хьан дуьйцуш верг вуй, да, хӀокхахь бо, я, цуьнга хӀума ма ца боху, всё, хьо бусалба ю, дӀаяьлла хьоьга ала хӀума дац, хьо полный дӀаяьлла шнир ю, всё. Короче, давай, хьан Дала аьтто бойла аьлча ма долу вай. Ну, хӀокхахь нохчий ду шаьш, гӀалгӀай ду шаьш, бусалба ду, вай варий дай, варий дай Ӏадбит. Варий дай цхьа бусалба, цхьа суфисташ хилла, язычникаш хилла, христианаш хилла, бусалба-м ца хилла цхьа. Дела воккха лора а ца хилла, цхьаллиг цхьа нохчий шен дахарехь бусалба хилла вац. Я хир ву ала меттиг бац. ХӀунда аьлча и хӀума къобалдеш верг не то что нохчий, вообще таг яц. Нохчий, гӀалгӀай мас бийца а ца буьйцуш. Вообще обычно цхьа хӀора къоман вац, цхьа таг гӀуллакх, цхьа принцип шилча. ХӀара суна мега, хӀара ца мега. И вообще таг яц, и хӀума къобалдеш, муьлхачу къоман вала. Нохчий, гӀалгӀай, вообще дуьйцуш а дац кхузахь. ХӀе, Халиф, хьажай, Аллахо магийнарг и дийца кхоьруш бу уьш, собар де, тӀаккха получается, хӀинца они боятся ислама, тогда получается исламофобаш уьш ма бу. Аллахах чул чӀогӀа нохчий, гӀалгӀай къомах кхоьру-кх уьш ша берш. Миллиардаш ду цаьрца, Путин ву цаьрца, Бен Салман ву цаьрца, цхьа миллиард, ах миллиард борш. Представь, 1400 лет даьлла-кх и нохчий къоме и дин дӀадийца ца баьхьаш церан. Иза Аллахо боху, дӀаала ца баьхна уьш. Цу чохь дерг. Итт Ну, исламофобаш, ну, исламофобаш хуьлу-кх уьш тӀаккха. Бусалба дин ма-дарра дийца ца баьхьаш верг. И ву-кх. Цу тӀе харцо кхочуш. Да, хӀокхучурнаш ма бац исламофобаш, уьш ма бу исламофобаш. Дера, дера, бац, кху чохь суна-м ца гина бусалба дин ца дезаш, цхьа ма-дарра дуьйцуш берш, кху чохь карийна суна. ХӀинца, шича яллера, тӀехь ма дац и, вообще къамел дац, осал къамел ду и. Муха дац, пайхамаре, Аллахе, Къуръан, суннат, тумсо цхьа, Къуръан, суннат доцург, тхуна цхьа хӀума ца оьшу шуна, нохчаллал тӀехь, вайнахал тӀехь, Кавказал тӀехь бина барт тхуна, и барт шайна юкъахь бе аьлла, уьш шайна оьшуш бац боху. Всё, мы поняли, мы вас услышали. Хорошо. Тхо тхайн нохчийн хӀума ду, цу тӀехь ду тхо. ХӀинца хьа а яьккхина, шу тхо хӀуманна тӀе хӀун дӀахьекхалуш ю, цул тӀаьхьа и къамелаш дина. ХӀун аьлла, балхара дӀаваьлларг вай вон. ХӀун аьлла, ву, шу каррул яьлча, шу ву, шу аш использовать ван. Хьалхара дӀа одноразовый шахид мопед хилац. Вац шу гӀуллакх чекхдаьлча, вай цхьа а. Ма хьекхало хӀинца нохчийн хӀуманна тӀе. Байракх дӀаяккха, байракх ма хӀиттае тӀехьа. Хьо байракх вообще хьуна, тохуцци байракх. Нохчий буй, язычникаш, хӀун аьлла, пуртачаш, муртачаш, мунафикалла. Шечин мара кхетташ болу до, несаршин мара лелхаш, бусалба дин нийса дуьхьал дерг лелош болу, хала буьйлуш, зикарш деш, ширк деш, шен ден дакъа деш болу, до языческий даккха чуьрташ хӀиттош, баккхий барзачу кешнаш. Шу бусалба дин хӀокхахь дуьйцучехь ма дац? Шайн бусалба динехь кешнаш муха ду хьовса? Ма мегаш ма дац, ша и нийса мел дерг ца мегаш дерг лелош ма бу нохчий. Нийса цу бусалба дин дуьхьал дерг. И бусалба дина ду нохчий мел долу хӀуманна дуьхьал дерг лелош. Ну, тахана нохчаш шича тӀеяьлла со 100% ву. И ялийначул тӀаьхьа сан ваша валахь, суна-м яц, и вообще дӀаяьлла хӀума ю-кх. Шича, вообще, и дуьйцуш ерг дӀаяьлла хӀума ю суна, и действие шен ас дийца а ца дуьйцу шуна. Шен шичин мара кхета ца мега боху, таг яц боху аса. Вообще дӀаяьлла хӀума ю-кх, шен несан мара кхетар, шен и зударий буй шен, уьш вайна юкъахь, и шен буй хоуьйтуш, ша царна тӀе а хӀоьттина, волаве, и ю до. Хьо, например, сан Ӏаша да ву хьан юьрта веана, хьо царна раз ца, хьан гича мара, хьо уже цунна хетта ца деза, и мила ю. Цунна хьайн уллера зуда юй хаьа цунна. Всё, хьан юй хууш ду. И хаза нехан санна юкъахь юкъаметтиг ю вай дайшна, шу ца даьшахь, шу бусалба дин ца даьшахь, со шу бусалба динах шух ца веша, и ца мега бохуш йолу, шу проституткаш ю, ну, нохчий мотт буьйцуш, гӀалгӀай мотт буьйцуш, тхуна юкъахь яьржина йолу. Шу лайш ю, шу динах, шух иштта динах со ца веша шуна. Это шайна ца меги, тхо цхьа дӀа а йовлий, юкъара дӀагӀо, 6 аят ду, пайхамар хьадис ду, дӀайовла царна юкъара аьлла, дӀайовла, гена йовла боху шуьга. Это шу. Шу нохчий хӀума дӀадаккха ца луш, шу 1 миллиард, ах миллиард бусалба дин нир оьхур ю. Шул хьалха баьхкинчаьрга эхь а эхийтина. До 729 годехь, шу хӀара шайла шахид ма пӀедаш, асхьабаш яьхкина, жаркъа дӀахӀотто яьхкина, Дербентехь 40 штук асхьаб ю, 40 генерал ю шуна уьш по сегодняшним меркам. А цигахь вуьш дуй шу братский могилаш яц шу шахид ма пӀедаш. Сотнями тысяч хир ю шуна уьш лаьтта хьоьхуш. 150 непрерывных лет нир дӀаеттитина шу бусалба дин дохуш баьхкинчаьрга. И аша тхойх лачкъадарх, и цхьа мичча долий, хьала ма долий, аша нохчий истори шу полный с ног на голову шу хийца, шу гӀуллакх хир дац. ХӀинца тем более 21 веке аша нохчий Ӏехор бац. ДӀадаьлла, дӀакхоьчча вай. Охьадисса. Охьадисси шайн вариант йолчуьра тӀетаӀе. Вариант шу пока ю шуна. Ну, и шу спонсор программа вуй хӀара, русского международного терроризма. И цуьнца дерг листан даьлча, вторым эшелоном шу проституткаш хӀокху дуьненна тӀехь, шу хӀара дин дуьйцуш юьйле лелачу пришмандовкаший, шу цхьана къомо шайна юкъахь уьтур йолуш яц шуна. Цхьана къомо. ХӀунда аьлча шу чохь дерг хӀокху дуьненна тӀехь мел долу къоман дӀахуур ду, шу сена тӀехь ду. Шу боьрша боцу кхетам, шу ямартло я магар, шу шайн хӀора къоман шу шайн зударий тӀе кхийра мегаш, шаьш буьйсанна дийшина долуш дайа мегаш, шаьш насилу шайх лайш дан мегаш, жизнь яккхийта, унижен шайн нуьцкъ хьабеаш цу хӀара шадерг дӀахуур ду хӀора къоман, шу цхьана къамо шайна юкъахь юьтур яц аьлла, 100% уверен ву-кх со. Миллиард процент ло-кх аша суна. ХӀара массо а къоман дӀайовзий шу хӀара дерьмо? Шу дерьмо тӀехь ю бохуш лелаш ерг цхьана къамо шайна юкъахь юьтур яц. ТӀаьхьа вуьтур вара хьайн чу, чохь доьза зуда, бераш дохьа, кӀентий бохьа. Это, хьайн чу итт кхетам тӀехь буй хьакха яц, и дӀайижа, и чу елла, хьан чу, хьан воло, чохь Ӏе, даа, мала дона. И буй хьакха хьайн чу юьтур яра я, Дела воккхур юьтур яцара ас-м. Дела воккхур юьтур яцара. Уьш бовзийта вай дац хӀокхахь, дац, вай довзуьйтур дац, вай Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Бакъдерг дӀа ма хоуьйтур ду дуьненна. Вайгара хӀокху хӀумано хьабаккхийтина мохк, маьршо, вай кӀентий байийтар, хӀара гӀазкхаша дерг листан долча, хьакхарна хӀара дерьмо Ӏама а еш, дӀа а бугуш, юкъахь юкъаметтигий нисйина, хӀокху Ӏарбой буй вежарий. Цара а жоп лур ду, Сирехь байийтина болу кӀентий, эзаршка кӀентий, хӀокху чӀир оьцу, дера оьцур ю, дера оьцур ю. Шу шалара идеологи хозяеваш ю, шу Бен Салман хилча, вообще тӀохал дӀа ю суна шу цигахь муьлш ю. Вы будете платить таким же образом репарации за нанесённый ущерб репутации чеченского народа, аш террористаш аьлла, нохчашна тиллитина цӀий, о, дерьмо. ХӀара ша йолу шу дерьмо, хӀара хӀун дуй хууш яхь. Шайн махкахь, шайн луъург хьа а деш, хьо тӀехь шайн контролировать а, тхуна хӀара тӀе а тесна. Нохчий бусалба бу, Аллаху акбар, шариӀат, дӀахӀотто. Дуьненна а хьажа, нохчий мел майра бу, дуьненна а жихӀад кхайкхош. Кефиров будем впервые резать, убивать. ХӀара дерьмо йий, аша тхуна тӀехьаккха йолу, Ӏарбой, шу дика ладогӀа, чохь нохчий мотт вийча, Ӏарбой ю шуна ду, Султан бохуш, мудак йий, чу, Ӏарбой ю шуна иза. ДоьалгӀа сура, 24-гӀа аят сетана, къотӀалйина хӀума ю шуна. ХӀета йо, Ӏарбо ма яцаре. И хьарш дукха ю шуна вайна юкъахь. ХӀунда аьлла, хӀун яра кхеза? Къурайши цӀийнах йий, Хурайши цӀийнах йий бохуш, хӀара проституткаш дуй вайна юкъахь Ӏадалош, даккхий цӀенош деш, тахана охьаховшош деш. Уьш вайна бале даха охьаховшош проституткаш ду шуна. Цхьа а Хурайши, Хурайш дӀаяло хьан, Хурайш до, святой латта тӀехь яха еза. Нохчийчохь яха ца еза, Хурайши тӀехь, Хурайши тӀехь. ХӀета, шу святой меттиг юй доху, КаӀбе улле охьахае. Нисса Ӏаржа тӀулг хьалха цӀено дай. ДӀайига шайн Хурайша, до шаьш лаьттах йоьллина йолу мудак дӀайига. Но, бехк боцуш волу учительхочун, ямартло, хьехархочун корта а баьккхина йолу, ямартло кӀело дӀайига шайн хьала а яьккхина, языческий кешнашкара. Да, давай, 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 гӀовш то шайн салпал. ХӀара уже чеккхе ю шуна Дела воккху, тӀе таӀочун, тӀе пока йоккху шайн хан йолччуьра. Да, хӀун гӀуллакх хир дац аьлла шайн осознать дай. Короче, да, яьлла вай аьлла, мила варе. ХӀинца Ӏаржа телеграм меттахӀотта ас гойтур ю шуна. Хожа Ахьмадин ден. Со шай вац, суна чу дӀаделлара. И воккха волчун ва, нир яьлла тхо аьлла. Хатта хӀун дан деза ду. Шай воккха Бен Салман вуй, цуьнга а Путиниг, Аллахиг хатта. Нир яьлла шу. ХӀун дан деза? Кхо тӀулг мегар буй? Кхо тӀулг тоьар бу ма чу цигахь, за КамАЗ жо бац, бадечу ас, жо, марзлур буй жи кеда, за хаза буй жара. До цхьа ломахь берг бац, ирнаг, и баккха а баьккхина, и бахьа, дӀабахьа беза шайца, цхьа ши-кхо КамАЗ дӀабуьйцуш. Иза а вай дӀалоху царна, цхьа ши-кхо КамАЗ тӀулг далур бу. Дала некъ тӀе бойла. Пустыня долуш хила те царна, пустыня. Вай, тӀулг мичара болу боху ду, и мел святой бу хьажа бусалба динехь. ТӀулган ламаз деш боцуш, иблис тӀулгах ду, цу иблисан детташ тӀулгаш ду, аравахча хьокхуш тӀулг бу, ша берг тӀулг бу-кх, хӀунда аьлча пустынехь редкость ма йи тӀулг, пусок ю массанхьа. И тӀулгаш болу меттиг святой ю церан. Цундела царна ламазаш деш боцуш. Вай лаьмнашкахь тӀулги хи цхьанне хӀуман проблема яц. Вай цхьа а тӀулгаш хи ду. Маршо. Маршо хир, Бату. Вай царна гуманитарная помощь дӀаяхьар ду, валлахӀи, ду, вана со къанвелчара за рулем дӀагӀур ма ву со царна. Ши прицеп. Цигахь аша Ӏаттийраг бахьа я шайн суннат лелош. ЖагӀа гӀур бу вай. Уггар гӀоли берг, кхузахь гена варш цхьа карьера ю со волчара, цхьа жим, цхьа хуьлу, цигара жа хьаэца запретить дина ю, цхьа урановый излучение йолуш ю иза, царна цхьа жим дарбане а хир бара иза. Да, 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 шайн светиться деш, светиться деш, лелар бу светлячок. Как положено. Цхьа примерно дӀакхуьйсуш цхьа ткъех накъост гӀовс тухур ву ас с прицепами, шиш прицеп. Бесплатно, гуманитарный. Гой шун, бусалба нах, шун ша йолу нохчий ша долу хӀума дан реза бу-кх шу, аша бусалба дин тӀе а лаьцна, цо бохург дина шу дӀадоьдург. Шайн АллахӀо шун дато нохчий хьовсийша, орцах болу-кх шун. Дог цӀена бу нохчий. ТӀулг дӀабохьур бу боху, ша дерг каро, аша хӀокху хьакхехь йолу Камасутра яц карарна. Иза а оха цхьа КамАЗаш тӀе а юттуш, аша чу муха кхиар уьш долу? Суьйли махка хуьлий, массо а Ӏуьргал чу теттара-кх аша тӀом дӀабаьлча, аша радикализмий, дерьмо. Оха КамАЗаш юттуш, и Камасутра дӀайохьур ю шуна. Но органаш ду кхокхара, и цхьа маьждиг чу ахча а луш охьадо. Оха бесплатно охьадо, и Камасутра дӀайохьур ю шуна. Тоннами аша чу еана йолу. Нохчашна бакъдерг цӀа еш, цхьа кӀай цу охьахьарчу, лакха бохьа хьала а юьллий, бакъал цхьа цветой хӀума ю моттачу чохь лелийна уьш. ХӀунда хьайиллина вай чу, чохь дерьмо ю-кх чохь шайга. Дерьмо ю-кх. ДӀа куьг Ӏоьттинарг. Пуччий дерьмо ю. ХӀорш Аллахьи аяташ ду бо. Ва хьадоьлла вай Аллахьи аят. ХӀун ду кху чохь? Такс, короче. ЧӀир муха еа еза? Нохчашна Ӏамош ву Аллахь. Такс, хьан зуда йича, вогӀа нехан зуда е. Хьа, оборде, соборде. ХӀара боху Аллахь, ва дера боху, мичахь, второй сура, 178 аят чохь. ТӀаккха кхин хӀун боху? Хьан лай вийча, лай. Муха лай? И хӀун лай ву? Аллахо иштта лайш лело банге ца хаьара шуна нохчий. Ва да, тхуна юкъахь ма дийца и къамел, аша хӀун дуьйцу лай? Тхо оха магор дац, лайш лело вай. Вообще таган, тег маьршо хадер. Марш догӀийла, марш Ӏайла бохуш, Ӏаш ду, аша хӀун? Аллахо иштта лайш, пайхамаре ма хилла, лечен ви, лай, шиъ секс наложницы, цхьайтта зудий, иштта долу бер а тӀехь цу юкъахь, шен ден ши йоӀ. Ва, хӀара ву и, ву. Ва тхойга вийца стаг ма вац цара шен ден докъой ворг. А, шуьга до, суьйлаш шуна такие еш, уьш чу. Пока шен ницкъ хьабалац, уьш дерьмо йи, хӀара внедриться деш, уьш такие йина шуна суьйлаш бо. Ва, иштта мегаш ду, шайн бусалба дин интерес чекхъяла, пуч битта мег, ямартло е мег, выгода дала, Аллахьица, пайхамарица, Къуръан даа а дууш, дуй биънехь, и къарба мег боху. Вай шен ден да хьо положение. Цецболу Ӏаш бу нохчий, челлиш чу вахкел. Дин хьакхаьчча ма дара. ТӀаккха да хӀун боху ала? До вай варий дай бусалба хилла. ХӀан-хӀа. Суьйли варий дай буй, уьш хилла бусалба. 800 лет долуш Аллахье база ю шу лаьтташ догахь. Шу наной буй, уьш лелабан баьхкинчеран кешнаш ду шуна цигахь. Тхо дайша лаьтта боьхкина. Лаьтта хьабоьхкинца, ну цигахь цаьрга можаниг дӀаэхийтинарг буй, можа а цӀий а. Тхо дайша бу шуна, нохчий бу шуна. 150 непрерывных лет. Шу варий дай, уьш бусалба, уьш, шен варий дай бусалба бу боху, суьйли ву шуна, миллиард процент. Къамел дац, та нийса бахьа дац, къамел хьа а ца яйтина, нагахь санна цаьрга и къамел дайтинехьа дац, тахана вай нохчий хир дацара, вайгахь и дисна хир дацара. И окху Оргена дагадогӀу хир ду, и жима долуш хенахь, и японцаш бац, царна и атомный бомба а тоьхна, церан хьекъал совдаьлла бохуш дийцара кхо, тхаьшна юккъехь дац, цундела развитый бу уьш, цундела цивилизаци ю церан бохуш дац. Иман чу баьккхина бан. Цундела иштта цхьа бомба тоха еза те царна, иштта цхьа жима развитый хир бацара те уьш, дац. Дела воккхало вара вон, иццехь болу нах бац, цара шайна тоха магам до хуу, и кхетам буй? ХӀинца со бусалба ву, суна Аллахо боху, пайхамаро боху бан. Царна любой ядерный, химический, любой хӀума тоха магош къамел ду-кх иза Къуръан чохь. Любой. На упреждение, упреждающий удар я мегаш къамел ду-кх иза Къуръан чохь. ДоьалгӀа сура, 24-гӀа аят чохь, цу мостагӀчун зударий бац, царна тӀехь и боьрша доцу хӀума леладан магадо Аллахо, пайхамаро, шаьш прямо дан а дира боху цу чохь тафсирехь. Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. Бой хуй хан варо, бийшан болу нах бац, царна боху боху, царна наб кхетча, уьш чӀагӀъелча, чу а лелхина, церан боьрша нах байина, церан зударий хьала, и бой йоху. Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, боху, представь, и мы, ладогӀа цу къамеле, не стали с ними совокупляться с ними из-за того, что они замужние. То есть, церан зударий, уьш мар, церан цӀийндай дай ца лаьхь, вообще хоьттуш доцуш, и шайн болх хьабеш бу кхаьрга, ойла е цу къамеле. Мы спросили об этом пророка, сас боху. ХӀара хьекъал дерг вац, пайхамар ву аьлла, яйтам мудак яцара, шарлатан. Кхуьнга хаьттина кху, хӀокхеран цӀийндай бу, кхарна дан мегий шаьш аьлла. Вукхо хӀун аьлла хаьа? Аят доуьйтуш ду шена, собар де, вегош ву ша аьлла, цо кеп хӀоттина, шен трюк яц йогӀучул. И замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы. И аят даийтина хьала. Этим аятом мы дозволили себе совокупляться с ними, боху, уггар беза нах. ХӀара хӀун ю, э? ХӀара хӀун ю шу пайхамар вообще йийца стаг ма яц нохчашна юкъахь? ХӀара вий и пайхамар? ХӀара пайхамар ю боху аш шуьга? Хьажа, Буту, хӀинца 1400 лет дели, хӀара бусулба дин аьлла, дац уьш, чӀагӀбелла. ТӀаккха хӀинца тахана хӀокху хене даьллачу хенахь, иза накъосто ваха а вахана, я жима стаго, Францехь корта баьккхира цо. Вай нохчий ву баха иза, А 1400 лет даьлчи а дац, вайна ца хета и таг. ХӀунда аьлча цо тешнабехк. Вай ала йиш йоцу, вай дайша кӀело, ямартло дӀаяьлла хӀума лору дерца. Вай йиш яц кхин таг хета. Ну, 1400 лет ма дели, делин цул тӀаьхьа дац, ну, да, всё равно вайна таггам ца хета иза. Дера ца хета. Вай бакъо ма яц, сан ваша валахь, сан ваша валахь таг вац ала дезаш ву-кх со. Сан ваша валахь дӀаяьлла хӀума ю ала деза, сан декхар ду. ХӀунда аьлча, до, сан доьзална ас и ца алахь, цо динарг нормально ду моттар ма ду. Дера моттар ду. Дац, дац. КӀело, ямартло, шен мостагӀчуьнца, шен ваша вийнарг, шен да вийнарг, шена мел чӀогӀа зен дина, цунна а даже и хӀума дан йиш йолуш вац нохчи. КӀело, ямартло дӀаяьлла хӀума лоруш ю-кх нохчи. Дера ю Дала мукъалахь, ша нохчи волчу вала. Иза, и шен ваша валахь, шен дас и динехь, дӀаяьлла хӀума ю аьлла, тӀаьхьа ду-кх нохчичун. Ша нохчи виса лаахь ма ду. Ца лаахь, да, хача элхаре, дӀа юьстахера Ӏад, ека ца екаш. Хьайн герой умма вуй, давай хьо таг боьрша ялахь. Сан герой умма хӀара ву, цо нийса дина. Хьо йолу меттиг дуй, хьо цо хӀокхахь ву, кефирши харчиш юуш, Ӏаш ма йиш ю. Аллахе ялх айта, пайхамар хьадис долушехь. Вам вообще запрет жить среди кефиров. Аллах и в этом хадисе пророк говорит. 4,97, 4,144, 5,51, 5,57, 4,63, 3,28. Третий том, сборник Абу Дауда, 2645, сахих хадис. В этих всех аятах и в этом хадисе пророк и Аллах от вас отрекаются. Мудаки. Это муд шу нах яц шу. Шайн динехь таг яц шу цхьаьллиг цхьаъ. Нохчийн хӀуманна тӀехӀитта таг ца ели шуна юкъахь. Это шайн дайша голубой шал дӀабойла нах бу бохуш. Проституткаш дац, царна дуьхьал дош ца ели аша, шайн ала йиш йолушехь. Хала волаг таг вац бохуш, къамелаш дайти аша, шайна уллехь проституткаш долуш, хӀун къамел ю хьан еш ерг, пидорас хьо ма ярила, хьо я мила ю ца эли аша цхьаммо. И хӀун къамел ю хьан еш ерг ца, шу цхьа, суна шу нах ца хета. Шуьга и бохуш, со дуьнен тӀе дӀа ца водахь, шул йоккха дӀаяьлла пидорас ю-кх со лично. Шуьга и бохуш дӀа ца воьду со, сайн чуьра са арадаллалц. Шул йоккха дӀаяьлла пидорас ю-кх со. Иза сайн дайшна тӀе а хӀоьттина вуьйцуш ву со. Шу дайш муьлш бу суна ца хаьа. Суна тӀоххал дӀабу шу дайш. ХӀета аша къобал беш болу догӀу. Цхьа Ӏарбой дайш буй, догӀу, не, дика Ӏумар бин Хаттаб хила волиг. Ӏумар бин Хаттаб хӀун ю? А, хӀун ю аьлча Ӏумар бин Хаттаб? Хьан юьлуш вай вуьйцу чу хьала а ваьккхина, верзан а ваьккхина, халат тӀе дӀа а яьккхина, шу Ӏумар бин Хаттаб дӀахӀотто-кх вай. Тхо цхьана дайшна хьалха йийца таг яц шу Ӏумар. ХӀинца бисина нохчи буй? Царна юкъахь йийца таг яц шу Ӏумар бин Хаттаб. Сан дена хьалха, сан доьзална, сан вешина хьалха, сан гергарчарна, сан тунтхошна хьалха, цхьана меттехь ненахоша йийца таг яц шу Ӏумар бин Хаттаб. Дела воккхалур яц. Ас бух ца бала бахь, со а яц шу. Хьан дуьйла? Хьан дуьйла? Дела воккхалур вац. Дела воккхалур вац, варо. Я цӀа хила, хира ма вац. Оцу местечко хӀун яра Ӏавтас, местечко? Ӏавтас. Ӏавтаса, местечко Ӏавтаса хилларг, 7 октября жуьгтиша уьш тӀелетта йолу ситуаци хили, цхьа а башхалла гой хьуна. ХӀумма а хийцаделла хетар. Из ду-кх, из ду-кх. Эта идеология тебе дозволяет вот эти сучьи выходки делать. Цо дойтуш ду веги. ХӀокху бусалба дине бехк, шу бусалба дин чохь полный охьайиллина инструкцию. Что нужно делать, как нужно себя вести. ХӀинца хӀара такие, и? ХӀара аша цу чохь охьайиллина йолу. ХӀара аша дӀалачкъина яра, хӀара вайна, хӀара хӀун ю хаьа. Аша нохчийн къоман такие йина. Наиб, наиб. Хетий шу? Кхин аша нохчашна я гӀалгӀашна такие, кхечу къаьмнашна ца, царна юкъахь шайн цхьа нах хир бу шайн хӀума лардеш. Сан нехан къаьмнаш, со гуна динг, мо ала, шу, короче, шу бусалба яла нах яций бохуш, нехан керта хӀу лелийша, ну, сайн чохь ма алий шу со. ХӀара хӀума шадерг къобалдеш ерг таг яц боху ас. Дела воккхалора яц. И дӀадалийна аят дарий, и да, иштта цу хенахь динарий ца де хьажал, и дин болу нах, иш хьо мегаш бу, цо мегаш бу шен бо, хьо таг яц боху ас. Хьайн зударшна тӀехь хӀуъу дан магош таг яц хьо. Ахьа мостагӀчун полный зелёный свет луш ю, хьайн зударшна тӀехь хӀуъу дан магош буй хьакха ю хьо. ХӀунда аьлча ахьа нехан зударшна тӀехь и дийр ду бохуш хилча, ты даёшь врагу полный карт-бланш хьайн зударий дӀанисбан. Хьо таг яц. Дела да яц. Хьажа, Бадр. И оцу Шамилца дӀабахана кӀентий, и территори хьа а лаьцна, оцу больницехь шорта хазалле лоьхкуш зудабераш хилла, малолеткаш хилла. Цхьа меттиг гина хьуна пӀелг Ӏуьттина вай кӀентий? Ша, цара шайна юкъахь и къамел деш, шайна юкъахь и къамел дан долийча дӀакъажор вара цара. Вот, и боху ас, вот, и ду хьуна, и дерриге, и массо а хӀума ду хьуна гуш, всё понятно. ХӀара озадаченный, хӀара ду хьуна сексуально озабоченный, олуш там бацахь, толстовский эр ду ас, педерасташ дӀа а бахана, шайн керма еанехь малолеткаш а, зударий а хьербевлла, шен демаре дӀа а йохуьйтуш, шайца дӀа а текхаьчна, цигахь таӀзар деш лелийна хӀара боьхамаш, и вай кӀентий дӀа а бахана, нормально движение, бала дӀабахана бу. Эцу Сирия, Сирия, вай кӀентий Ӏеха а бина, дӀа а бигина, доьзалш царна. Не, Дала тӀе ма дайтойла, сан йиша а эцна, иштта соьга а ца гӀоттуш, цхьаъ дӀаваха. ХӀета, сан пурба а доцуш, сан дега-нега, соьга хоуьйтуш доцуш, сан йиша а эцна, иштта цхьаъ дӀаваха, ас цхьаьнгге кхочуш тар вацара кхин, хӀета. ТӀам тӀе вуьйцу зударий а эцна, бераш а эцна, придуркаш. ХӀокхара, аса-м царна бехк ца буьллу, царна Дала гечдойла. Ну, хӀокхаьргара тахана и шайла дерьмо йийцинарш йистхуьлу Ӏаш ма ю. Хетий хьо, цо типа уьш галбойла лер боху, кха чекх ца яьлла кхеран спецопераци. А чекх яьллехьара, ура, вай кӀентий, хьажал, вай кӀентий, иншалла бохуш. Юха цӀа за кхин а карзах бу йохуш. Нохчийн къоман вообще пайда боцуш, шен ден-мере дӀахьур болуш бара. Чекх ца яьлла просто. ХӀорш цхьана метте Ӏагулина, тӀе тоьх, тоьх, и нири дарца дӀатойтан. Хетий хьо, зударий бу бисана тахана, хӀинца нохчийн йоӀарий бу шуна цигахь берш. Церан вообще цхьа а йист хуьлуш яц. Уьш арабаха безар, я Ӏабе дуьнен тӀехь, до, уре, аьлла, до, палестинцаш яц, пришмандовкаш яц, нехан керта а лелхина. Нехан зударий, бераш даина, церан заложники, церан бераш, зударий дӀа, уьш насиловать беш йолу беха ублюдкаш яц. Церан байракхана улле а хӀоьттина, юьлла лелаш ю кху Европехь, тӀехь хача а йоцуш. МостагӀчо хача а яьккхина, иза кхо мийра тоьхна, махка яьккхина йолу хӀума яц, шен къоман, шена тӀе хача а йоьхна, Дала мукъалахь, аса хӀара сайн къоман динарг дуьтур дац хьо мо. ХӀара яра а йохна, цу пидорасаш улле а хӀоьттина, йолийла лелаш ю, къаллавет бе, фри Палестин, фри. Дера ма йолу шу елла. Дера ма йолу шу елла, цхьаъ таг яц шух. Оцу палестинцаш лоьхуш йолу эшарш ма ю, пхьармаш чу кхиссина. И хилча кхин хӀума оьшуш ма дац и. И хӀун ю, и хӀун тварьш ю, и хӀун ехкел хӀуманаш ю. ТӀехьаьжна сибат дац церан божарий. Цара лохуш йолу эшар яц. Цхьана хӀуманаш. Ну, цара лелийна долу хӀуманна тӀехуттуш нохчи муха хир ву, харцонна тӀе муха хӀутту нохчи? Вообще, и муха? Жуьгтий шайн цӀахь бу. Жуьгташа хӀара акхаро яц, хӀара обезьянаш грёбаный. Царна юкъахь шайн киснара чотах, шайн налогаш керт йина, хӀара ублюдкаш яц, цара отгородиться ца до ахь, делахь юкъа керт йича мукъана дӀайойр яри те йош. И йоха йина, буьйсанна нехан керта а лилхина, церан нах а байна, церан бераш, зударий а эцна, дӀа а бохург, школаш, больницаш боху, дӀалечкъина йолу пидорасашна тӀе муха хӀутту нохчи? И дийцийша соьга. Шу муьлш ю, э? Ва, Халиф, хьо дукха ваьгӀа, и боьха хӀумаш ма дийца, хӀокху чохь баккхий нах бу, кху чохь зударий бу. Да, да, къинтӀера довлаш, Дела, суна цара кху хӀун ала деза? Цара кху хӀун ала деза, хууш вац. Ма царна деза, деза хӀума шуна леладо те? Ма дийца, суна товш ца хета, и къамелаш деш. Всё, да, чекхдаьлла, Мурад, де дакъа дӀайило, просто нерваш цай сан самокъан. Ва хьуна деш хьа, хьуна иштта лелош хӀумаш ду уьш, ва поддаваться хӀунда до ца хаьа, хьо жима ма вацара. Поддаваться ма де аьлла кхо соь, итт бӀе цаьрца оццул хьеравийла оьшу. Серьёзный хӀумаш дац. Со хӀинца къомал а оьза, хьан воху со хӀинца вай бусалба вежарш йинарг цхьа ши къур баьккхина, хьан воху. Тишиш шахид ма пӀедал бохуш, цхьа хӀума. ХӀара Муцарай боху, хӀара мудак, и эшарш лаьккхина хӀинца, и эшар локхуш яц ша. ПаргӀат цӀахь ехаш ю-кх. Цхьа а проблема яц хьуна, тысячами кӀентий инкар хӀиттош, и гӀурт. Любой хӀара дерьмо йийцинарг, хӀара бусалба дин юьйцуш, я гара шариӀат, Аллахьан закон, иншалла, миншалла. Цхьа а проблема яц церан. Я цӀахь, я Европе, я шайн луъучухула юьлла лелаш ю уьш. Это, ну, дара террористический эшарш лаьккхаш йолу цӀахь спокойно ехаш ю хӀара мудак. Это. Цхьа а проблема яц кхунна, бе Путиница, бусалба диница, цхьанница. Шайн нормально Ӏаш бу хӀорш. Нохчий бу, короче, шен хӀума дийца бу беш. ЛегӀал веш, йиш ву, шу мичахь, князин, шу муш. Со тӀекхуьуш положение яц цара. Шуна хьам делла, шуна Аллахо. Аллахо луш ду-кх шуна шадерг. Цхьа условия хӀоттаелла царна, иштта цхьа сих-сих хуьлу-кх цхьа, хьо мичахь ю ала, короче, хьайн адрес ала, со хӀинца дӀавогӀун, вай вовшах кхетийта бохуш волу стаг вац. Цуьнан дикка доьналла, майралла йолчух тера ду цуьнга накъостий, иштта къамел деш хилчи, шен багара хьадолуш долу къамела дахила везаш ву нохчи. Воздух гонять деш хир бу аьлла ца хета суна уьш. Эла, цхьа ши хид мопед вара, ас сайна угроза шича Ӏаттийтира, тӀаккха. Иштта гӀазкхи, вай вековой мостагӀий ма буй вай гӀазкхи. Иштта вайна тӀехь хӀинца а Ӏазап латтош бу-кх уьш. А вайна юкъахь дерг вай мичча хенахь къастор ду, дӀадоьрзур ду, вай вовшийн девлла даха меттиг бац, вехь, ваккхахь, хӀуъа хилахь, вай вешна юкъахь дерг, это наше внутреннее дело, никуда не пойдёт. Но данный момент вай мохк хьа а баьккхина, вайна тӀе дап аьлла, шайн хӀума дӀа а хӀоттийна, вайна юкъахь уггар боьха нах билгал а бен, уьш вайна тӀе а хӀиттабина, цаьрга через них вайна тӀехь издеваться деш, вай опустить дина Ӏаш бу гӀазкхи. Хьо иштта доьналла долуш кӀант волчух тера ду хьо, любойчуьнца вовшах кхетта, хӀуъа а къаста а дийр долуш. Ас цхьа условие хӀоттайо кхунна, вало вай шиъ цхьаьна гӀазкхи, любой кху Европехь гӀазкхашца граничиться деш йолчу метте дӀа а вахана. Цхьаьна тӀелета вай шиъ гӀазкхашна. Эццехь гойту ахь хьайн доьналла, со хьоьца цхьаьна юххе дӀа а хӀоьттина, ахь деш дерг дан, со чекхволу хьуна аьлла, иштта условие хӀоттайо цу кӀантана, къамел деш вац. И действительно, и майралла яхь меттиг боцуш волчух тера ду и. ТӀаккха цу гӀазкхашца дерг цо къастадичарна, хьо цхьаннахь гӀур ма вац, и хьан ваха меттиг бац. ГӀазкхашца цо къаста а дина, гӀазкхашца дерг йистъяьллачул тӀаьхьа уже хьо цуьнан керахь вуьйш ву, хьан ваха меттиг бац. Мурад, и къамел дичи, цунна марах дош цӀа вогӀу йиш хир ма яц? Марах дош. Не, аса-м и цӀа вахари, ца вахари ца баьш, цхьа хьо мичахь ю ала, вай вовшах кхетийта бохуш волу кӀант майра кӀант хила везаш ву иза. Ас сайн условие цаьрга аьлла-кх, шех лебарезка а гойтуш, ша хӀун дан вогӀуш ву, ша хьо ве, иштта кху головка хьабаккха вогӀуш ву, ша дӀавогӀу аьлла, шех лебарезка хьагайта, ас и сайх лебарезка а гойтуш, видео яьккхина, со волу метта дӀаволу, стаг боьрша ма хилла, цига тӀе ца яхьа. И лело хьалхе ду хьуна ду, цунна ду хьалхе ду, хӀунда аьлча шу шинний тӀелетташ, ас шимма вовшаш, хьуна и арабизен хетархий, цунна хьо кафир хетархий, хьуьйла Ӏаш волу Иван вуй шу шинний, тӀе а хиъна Ӏаш волу, цунна шу ший и ши чех ву. Кхетайо? Цунна интересный дац шу шинна юкъахь йолу религиозный понятие, ши оскорбление. Ему плевать это. Он вас обеих видит. Цо деш дер ду иза, да, цо деш ду. Он, Иван, вас обеих видит чурками. Кхетайо, шу ший чурк ю цунна. Цундела первый цуьнца дерг къасто дезаш ма дуй, цкъа дуьххьара цуьнца дерг къасто деза, цул тӀаьхьа внутренний проблема ю. Тут их полномочия заканчиваются, Мурад. Ахь цунах жоп ма ло, ахь цунах жоп ма ло. Предъявим, серьёзный предъявим ма ю, хьо мичахь ву ала, вай вовшахкхетийта бохуш хилчи, законно цхьа хьарча а, тасавала а, любой хӀума дан а майра кӀант волчух тера ду-кх и къамел деш верг. Вот, хьан волахь, дика ду хьо, хьо иштта майралла, хьо доьналла долуш волчух тера ду хьо, цкъа дуьххьара вай шинна общий мостагӀа ву гӀазкхи. Валон цхьанний цига дӀа, царна ахь и деш хьажа лаьара суна, со хьоьца царна юххе дӀа а гӀоьттина, ахь деш дерг аса а дон, но хьо хьалхавала веза цигахь, хӀунда аьлча хьо доккха къамел деш хилча, хьо майра кӀант ву, хьоьгахь долу доьналла соьгахь дац, со хьуна тӀаьхьа хӀутту, со хьан накъост ву. Вот цигахь вай шиъ валар-висар хила, тӀаккха иза дан хӀума дац, вай шиъ цигахь дийна а висина, ваьшна гӀуллакх чекхдехкинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа ахь бохург сайна тӀехь хьоьга дайта а кийча ву-кх со. ТӀаккха действительно хьо нохчи гӀорчӀ аьлла бусулба кӀант ву-кх хьо аьлла йиш ма ю цуьнгахь. Кхетий? Харц вац, Мурад, нийса бах, марша вогӀийла. Мурад, хьуна гина хир дуй, оха чохь болчарна, дукха болчарна гина иза вайн, ну, вайн эр ду-кх, Европехь хилчарна гина хӀумаш ду-кх уьш. Хьан бехкаш дац, Польшехь Ӏийний, дӀогахь Ӏийний, хьан бехкаш, Европехь хьан бехкачи, и шайна кехат даккхийта гӀерташ, коляскаш а оьций, и гуманитарный и помощь лехьош, зудчун тӀаьхьа а хӀуьттий, лелла бу уьш селхана. Вайна гина-кх уьш, лелаш дац, вайна гина нах бу уьш, дац. ХӀинца тахана дац, шайна кехат а делча дац, шаьш хӀума дӀа а нисделча дац, цхьа машен а эцча дац, цӀа даха, хьан дахка шайгахь иштта денал хилчи, тахана нах хили а кхарах дац. Ну, селхана вайна гина ма бу уьш дац, и коляскаш текхош дац, шайн кехаташ даха гӀерташ дац, и мел йолу ассистентина хьеста а луш дац, кӀезий хила лелла нах бац уьш. Бац вайна, гина бац уьш и нах. Дера бу-кх. Суна ца хаьа цунах дерг, иштта къамелаш деш со-м ца ваьхьа, со сайн дагӀарехь цкъа а ца ваьхьна-кх цхьаьнгге а хьо мичахь ву аьлла, со тӀевогӀу вайшимма къаьхьа де дийр ду хьуна, короче. Хьоьца къамел дар сан дан бохуш, иштта къамел дан доьналла хилла вац, со сайн дагӀарехь цкъа, со Ӏад витчахьана, стагиг цхьа а хӀума бехна вац со. Бакъдерг дийцича, цхьа хьала вахьа, Ӏад ца битича, дахко а, цхьа цергаш юхкий, цхьа дуьхьало йоккху цо, иштта дуьхьало ян гӀоьртина со, илла-билла Ӏад Ӏийча, со Ӏад ца витча. Ну, цхьанний кхуза майраллаш кхийса дуьйцуш товш дацахь, цӀог гӀаш юкъадоьллина. Хьавеана ма вуй со кху Европе. Кхетий хьо, хӀокху европейчун велха а вилхина. Со хьуьлла цӀахь гӀазкхаш бахка а баьхкина. Собар делахь, цкъа вагӀар со волу ниццехь. Со иштта цӀог гӀаш юкъа а доьллина, ведда дӀа а веана, хӀокху европейчун хьеста а велла, цхьа декъаза бат йина, иштта цӀахь гӀазкхаш мохк хьа а баьккхина, иштта хьийзош ву со шайна луург де бохуш, суна и дан ца лаьа, иштта со тӀеоьцур вацара аша, аьлла, иштта хьавеана ма ву со кхуза, тӀаккха кхузахь сан даккхий къамелаш суна сайх эхь хета-кх, и суна цхьанна дех эхь хетале, суна цкъа дуьххьара сайх эхь хета-кх, ва оццул таг воцуш, ведда хьавеана волу ас доккха къамел ас муха дийр ду нохчашна хезаш. Олий, иштта цундела ца ваьхьа со, и къамел дан а ца ваьхьа со, эхь а хета суна и къамелаш дан. Но сайна тӀехь лаьтташ йолу харцо йийца гӀерта со, сайн долу хьекъалца со кхоьрушехь. Бакъдерг дӀаала гӀерта со сайна хууш дерг. ТӀаккха вайна пайдехь дерг, вайна зенехь дерг дийца гӀерта со дац. Но иштта ас со бохуш къамел деш, Европе хьа а веана лелаш волу нохчий, и тӀаккха боккъала а цхьа гӀазкхашца царна конкретно цхьа дуьхьало еш, кхузахь гӀазкхашна а ницкъ беш, коча а оьхуш, хӀуьттаренна цхьа а хӀума а цаьргара ца доллушехь а, всё равно просто цаьрца йолу ненавистан церан коча а оьхуш, уьш хьийза а беш, иштта гӀазкхашна тӀера дӀа а кхуьйсуш лелаш кӀант хила везаш ву-кх кху Европехь, дац? Я не знаю. Со ца кхета-кх тӀаккха, иштта дацахь. Элементарно, просто хӀума ду, и бах, хӀинца вайна гина ду иза, дац, хӀокху хьадаьхкина шадерш а Европехь мел верг а дац, иштта азил езара тхуна, кехат дезара тхуна бохуш дац, цаьрга тхьов безара тхуна, тхан бераш дӀанисдала лаьара тхуна бохуш дац, цхьа хӀуй, цхьа кехаташ а деш дац, ассистенташка и баха а бохуш дац, ша верг бохург санна, чу чекхваьлла ву. А тахана дац, шайна кехат а делла, шара а делла, квартира а елча, бераш дӀа а нисдеш дац. ХӀорш а дац, цхьа нах а хуьлу дац, хӀокху тӀаккха хӀуй, Ӏедало оьций ноутбук хуьлуьйту царна, телефон хуьлуьйту царна, дарам нисло церан иза дац. ХӀокху чу ховший дац, хӀокху чохь болу нохчашка дац, хӀара иштта лела дезий, цхьа нах хуьлу хӀокхарах. Сразу дац. Цхьа эхь бехк дац хӀокхаьргахь дац, цхьанний агӀо дац, эхь хета ца деза вай, Ахьа ма бахара, валлахӀи, хетта суна-м, хетта иза дац, со тӀелаьцна волу нахана юккъехь дац, со муха лелар ву дац, эскепа дац, сайн нахе тӀехула тӀе дац, кхин дов кхийдош, со муха лелар ву дац, хӀокхахь тӀелаьцна ву со, хӀокхахь дац, иштта цхьа кӀеза а хила хьавеана ву со, дац, кхаьга сайна убежище ло аьлла, дац, хьавеана ву со, дац, чу са ма деанехь, хьа а дац, соьх шолгӀа боху, ас муха лелор ю бохуш, дац, иштта вайн гина хӀумаш ма ду, шадерг а дац, тӀаккха хӀорш хӀокху Европе хьа а баьхкина, дац, кхаьна шадерг де а, кхаьна кӀезий ма дара уьш селхана, дац, и коляскаш декхош, и гумпомаш лехьош, чохь дац, догӀу дӀахӀиттийна, специально и гумпомаш чу юттуш дац, и консерваш чу юттуш, тумбочкаш хӀиттийна дац, специально дац, юха уьш хьаьрбош, йохка а юхкуш дац, хӀорш гина нах ма бу хӀорш дац. ТӀаккха хӀинца тахана чу са ма деанехь, хьа а дац хӀорш, хьоьций-соьций дац, йистехь нах бу хӀорш. Хьан Дела дахьаш кхаьга дац, хӀокху Европа чу са а даийтина дац, нах хила эхь ца хета царна дац, грамма а дац, настолько дац, беспардонный бу хӀорш дац, хир бацара хьуна уьш шайн нохчий балахьара. Хир бацара хьуна уьш шайн нохчий хӀуманна тӀехь лаьтташ балахьара. ВаллахӀи, хир бацара. Цундела иштта бу-кх. Борша а бац, я доьналла долуш бац, я къуьйна хала яц цаьргахь, цхьаьллиг цхьа хӀума, эхь, бехк дац цаьргахь, дац. И динна а дуьйцуш дац, и йиъ къоман мажош йина дац, и бетош йина дац, лелаш бу-кх и нах. Грамма эхь а ца хета царна. Маж аьлча стаг хуьлуш волуш дукха стагий ма бара кху дуьнен тӀехь. Бакъдерг хӀун ду? Уггар бакъдерг ду иза. Уьш нах хеташ стаг а вац. Я уьш тӀелаьцначарна а ца хета, церан лулахошна а ца хета, цхьанне дена а шайн доьзална а нах ца хета уьш. Вара, уьш хета меттиг бан ма бац. Индуш бац. Цхьа сикаш боху, цхьа индуш гиний шу, цхьа коьрта хьарчийна, цхьа чалбуш. Ой, и чалба мел чӀогӀа лелош ю хаьа цара. Иза ма буьрса мажош хуьлу церан, хуьлу иза, мажош. ЧӀогӀа иза хуьлу и коьрта тӀе йохкург, цу тӀе куьг оццуш хача яккхар санна хӀума ду-кх церан. Да, ас боху ду хаьа, вай мажцӀийне, вай дуьрсачу далахь, иза индусел бош хӀума шаьц кху дуьнен тӀехь. Да, да. Дела, маж лелош бацара вай дайша, хӀинца вайн гама гиний. Ша волчун боху сан мекх дара. Маж лело шен цхьа бахьана дара. Маж елахь стаг вовшахкхетча, Дела, кхунна тезет даьлла кхунна аьлла. Цуьнан кадам бан беза, кечам бан а кхин вара. Коьрта йовлакх тиллина зуда гича, йоӀ гича, милла гича, тезет даьлла, кадам бан беза хаьара хьуна цуьнга. Полностью шен ден мер, шен ден докъа чу дӀадохуьйту кхара нохчийн мел долу хӀума. Хьа а яьккхина, хӀара хьожа йоху хӀума шаьц, яхкелла суьйлий. Маршалла ду шуьга массаьрга. Ламо, и хӀинца хьо, и Эйфелеву башня йоцчу хьо дӀахӀоьттуш дац, и идейчу дукха хуьлу цигахь. Минут 10 хьо лаьтташ дац, цу дуьнен тӀехь мел долу къам дац шен национальный, и ду, а буьйцуш бу индейцаш, шаьллиг шен национальный тӀехь духуш долуш нах хуьлу цигахь. Деш цаьрга со хьежа хьуна, дац. Кхин цхьа хӀума а ду, и бераш бу, элира-кх вахархо, бераш бац аьлла. Цхьа хӀума жоп лойша суна, хӀинца тахана и мажош йина, иштта ду шаьш бохуш, лелаш болу нах, цара къобалдеш дерг, и педофилия, и нехан зударий хьийзо магар, и цара и къобалдеш, иштта уьш буй хууш, уьш цара къобалдеш дерг и дин дуй ца хууш бу хӀара нах, иштта хетий шуна? ТӀаккха и цара нагахь санна и хууш хилча, и цара къобал хӀун до? Царах мила вешар ву? Царах тешам хьенан хир бу, алийша? Маршалла. ХӀокхарна иза бехк бу аьлла. ХӀокхарна и ца довзарх дац, и хӀорш тӀеэцна нахана, и спецслужбе хӀокхарна и кехат делла, царна хаа ма хаьа, в любом случае, дац, это, нахана хаьа кхузахь. ХӀокхара кест балахь, массо а книга еша а йоьш, уьш муьлш бу, хӀун ду хаа ма хаьа. Ицца тӀаккха нохчех хӀун аьлла ца теший, даима хӀун аьлла нохчий дац и, и мажош и, хӀун аьлла нагги, и палликъ вуй, короче. Кхеташ ву Суба. ХӀун тешам хир бу, алий? КӀечаро цхьана хӀуманах ца кхета уьш. Уьш ца кхетар бахьана оцу тӀегӀуьйшина болу оцу секташ ю цара и кхетам, логик, мышление, шалум уничтожить йина ю церан. Цу хӀинца цхьа хуьлу-кх уьш, и 6 шо кхаьчча, и 2 шо кхаьчча, и пайхамарс динехь мегаш ду тхуна бохуш долу хӀума дуй цара олуш долу. Они даже не понимают, и хилчи, и пайхамарс хӀинца и дийр дацара, и я дича, я Аллахс и хӀума дойтур дацара, не, и хӀума лар тӀехь дац, и Делера хуьлийла дац, и хӀума аьлла кхетам бац-кх церан. Цо динехь мегаш ду-кх и бохуш дац. ХӀинца Дела вуй, хӀинца Аллах хуьлийта вай, Иисус, без разницы, Дела вуй, оцу Дала и хӀума магадийр дара, и магадийр дацара цо аьлла, и цхьа этта яц ца дитта, и кхетам бац-кх церан. ХӀинца адамана, адамаш доллушехь вайна лар тӀехь ца хеташ долу хӀума дац. ТӀаккха вай кхоьллина волу Далла и магош хилча, иштта цхьа оцу хӀуманах тӀаьхьа ца кхуьу-кх уьш. И мегаш хӀума ду, и цхьа лар тӀехь хӀума ду моьтту-кх царна. Нис ба, Мурад. Сийсар, Телеграм вуьйара, ТикТок чохь цхьа вайнех луша бах, цо цхьа цӀе иза луш вара-кх и чу веана. Иза къамелаш деш, хӀун яа дина византийский, хӀун яа динарг аьлла, ас хеттий-кх цуьнга. Шуна ладоьгӀур ду аса, цунна чӀогӀа суна дагах кхетта иза. И цара хӀокху дуьнено далийнехь, нохчи ву аьлча, вайнех ву ша бара цо. Нохчи, хӀокху дуьнено динехь, и нохчи дина аьлча, хьалха хӀун хилла хӀу, нохчашна дина хила там бу-кх и бара цо, да? Кхетий шу къамел? ТӀаккха тахана хьажал. И хьалха лела а дина, тахана ца лелош ду вай, а уьш хьалха а лелийна цара, хӀинца а лелош ду. Кхетий шу? И боьха хӀума вайна тӀекхосса хилча, вайна ма атта олу цара и хӀума. Нохчийчохь и хӀун лелийна, цара дина лелийна хир ду бара оцу. Оццул дӀайойла хӀумаш ю кхош, да? Кхетий? Оццул дӀайойла хӀумаш. Тахана и хӀума боьха ду ала йиш яц. Уьш лелийна, уьш лелийна вайна юкъахь, вай дайша тӀеэцна болу нах буй, тӀаьхьенаш кхуьуш вайна юкъахь, вай санна чотка мотт буьйцуш, уже нохчалле бирзина, шадерг нохчо хӀун, никогда и нохчи вац ца гӀур доцуш, вайна юкъахь иштта баьржина нах буй, может, цара лелийна хила мега и, я допускаю это, но шен цӀена бух болуш, шен бийца дай болуш, нохчи волуш, нохчиш и хӀума лелор дара я шайн родехь цхьана дега и дойтур дара аьлла, оцунах-м ца теша со, бакъдерг дийцича. Мурад, и Ахьмад Баба, жан, хӀинца оцу язйина ю бохуш долу и хӀуманаш дац, и чам боцуш долу хӀуманаш, вайна чӀогӀа чам боцуш хеташ долу хӀума дуй. Вайна бен и вай бен цецдолуш хӀуманаш дац и. Кхидолу къаьмнашна эхь ма бахара, порядке вещей ду и. Аллахас магадиний, пайхамарс лелийний, значит, так должно быть бохуша, 99% бусурба бохуш берш буй. 99,999 тысячных бохуш. Вай бен цунах шек девлла дац хьуна. Цунах шек девлла, инзаре и чам боцуш хеташ, вай бен дац хьуна. Валлахи, дац хьуна. 100% уверен ву хьуна со. Кхечарна ахьа мел чӀогӀа конкретно иштта мер кӀел вадилла, церан школехь пятый класс хуьлий, первый класс хуьлий, до 10-й класс хуьлий, къанвеллиг хуьлий, иштта дина, иштта ду цигахь аьлча, значит, правильно бохур ду-кх цара, хетий хьо. ХӀунда аьлча церан менталитет яц, церан понятеш яц. Церан и хӀуманаш дац, вайгахь долу хӀуманаш дац церан. Оцу цхьанна къомехь дац и долу хӀума. Цундела цара и тӀе а лоцу, царна и доккха хӀума ца хета, цара и тӀе а лоцур ду, иштта дӀабехар бу уьш. Вай бен цецдевлла дац цунах, вай бен шек девлла дац цунах. Вайна инзаре боьха хӀума хета, царна и порядке вещей хета. Ахь бохучунна тӀе тӀетовш ву со, Мурат. Иштта ала со иза вискал. Самое интересное, хӀун ду хаьий шуна, и боьха хӀума боьха ду ала йиш йолуш бац-кх. Хетий, оццул даьккхина-кх цара и гӀуллакх, хетий? И Селхана томар оцу чохь вай ладоьгӀна оцуьнга, Мурат, хьуна а хезна иза. И юханехь тоба дайтира, дийр ду ша, короче, дӀакӀелвахара-кх и воккха стаг, дац цара, хетий? Тахана и хӀума боьха ду, шен вара дац, шен дас яздина, и шен тӀе ца лоцу аьлча, раз аьлла, я тӀе ца лаза, къемат де ду аьлла, ша дика ду, тоба а дина, хӀума дийр ду аьлла. Оццул дӀадаьккхина-кх цара гӀуллакх, дац, нехан. Эй, просто вай цӀа лаьтташ долу хьал дуй, оцунах кхоьру нах. Вуьшта ас хьуна дош ло кхунна, СМ. ХӀан, и боьхалла Делера хила йиш яц. Ас кхин даже вообще кхин цхьа гена ца вайла боху ас. Ас Аллахий, пайхамарий бохуш долу хӀуманах ас хӀумма ца боху, но хӀара боьхалла я Аллахера, я пайхамарера хила йиш йолуш яц. ХӀара хьан Бухарис яздинехь, Мухарис яздинехь, хӀара боьрш доцу хӀума ду, эр долуш бу нохчий. Но хӀара гӀазкхаша тӀаьхьалаттош долу хьал дуй, оцунах кхоьру нах. Оцунах кхоьру, хӀунда аьлча сразу на крючок хаьа вай. Цара жоьпе ма озо цара стаг. Цунна юха ваьлла вон дукха верг, хӀунда аьлча чати хиъна Ӏаш ма вуй. Иштта дона хӀара боьхалла юй, гӀазкхи боьхалла тӀера дӀа а яьлла, нохчий къам маьрша доли, цхьаннах шена хетарг, шена моьттург, шена луург дийца, цхьа кхерам боцуш тӀехь, ницкъ боцуш тӀехь хӀоттина. Маьрша бовли нохчий, къамел хьайойтур яц цунна цхьаьнгге а. И ша хьуна бакъдерг дезахь, хӀара боьхалла, хӀара боьрш доцуш долу хӀума дуй вай навязывать деш долу гӀазкхаш. ХӀара ша-шех дӀадер долуш дона. Вайн гуш ма ду кху Европехь цу гӀазкхи влияние лаха мел ло, и хьагуш йолу идеологаш юй, церан песни а хийцалуш, жимма иштта хийцалуш боьлхуш бу-кх уьш а. Кхетий, поддержка дӀайолуш ю. Хьалха санна влиять дан шайн агенташна поддержка массо а меттехь Европехь, кху Германехь санна, массо а меттехь влиять дан политикашна юккъа массо а Ӏуьргахь гӀазкхи ма яра. ХӀинца ю уьш кхузахь, но хӀинца хьалха санна голос яц церан. Иштта дӀадер дона шадерг. И буквально, ну, хӀинца эца Европехь волуш хенахь, со хилла вац эца польский лагерьшкахь. Цигахь хилла барх ша беш боху санна дац, суна юххехь беш хьабаьхкинарш цара дийцар-кх и хӀума дуй иза. ТӀаккха Германи вахча цигахь дийцар иза, Австри вахча цигахь дийцар иза. И Польшехь, ну, основной лагерьш хилла йолуш тера ду-кх, шуна хаа хир ду иза дац. Цигара хьабагӀар, хьабала бора-кх уьш, и нохчий дац. Уьш эца Польшехь, эца лагерьшкахь болуш хенахь, и зударий шайн, цхьа нохчий бу аьлла а боцуш, да, нохчий мотт буьйцуш, шайн жинцевой хи чеш йоьху дац, а тегарий шайн пет йоккхуш болуш, хьала ирнехь йолуш, маж йолуш болу дац. Эца Европе хьабаьхкаш пӀелгаш царна гайтарх цара уьш дац. И ву иза, дин бахьана долуш иштта арадевлла, хьуна и кехат даккха олий дац. Иза боьрша нах халаташ йохар, и мажош дӀа а хецар. И зударий а дац, хиджабаш йохар. ТӀаккха тахана вайна эцу чохь гуш а бу, уьш TikTok чохь а и хиджабаш йоьху дац, зударий бу дена а детташ дац. Иштта и боьрша нах а бу дац, чам боццуш бевлла дац, и мажош йина дац. ТӀаккха уьш вайна хӀу нохчий бу уьш дац. ТӀаккха хӀинца и нохчий бу аьлла царна тӀе хӀитта цаьрга хӀу воккхо везаш ву. Ради шайн хӀума хьалха даккха дац, хӀуъа лелийна. ТӀаккха уьш цхьа суьйлий, цхьа нохчийн мотт буьйцуш, цхьа хӀу ю а ца хууш, хӀумаш ца хилла уьш дац. ХӀу Польшехь хӀу лагерь елахь дац, нохчийн йоӀ лелар ю, жинсовой хи чу лелар яц те. Я боьрша стаг лелар ву пайда боцуш ван, лелар вац те. ТӀаккха шайна и позитив яккха, и кехат даккха дац, эца ара а бовлий дац, религиозный дац, преследование ю тхуна бохуш а дац, и хиджабаш йоьхна, и хӀумаш, и мажош дӀа а хецна, и халаташ йоьхна, и боьрша нах а дац, и кехаташ дохуш а дац, и тахана чу са а деана дац, хьуний, суний, массарна угрожать деш, цхьа нах хилла дӀахӀиттина и хӀумаш яц уьш. Вай юху, вай нахана ца бойзу нах. Уьш муьлш бу ца хууш ду вай. Уьш хӀун ю ца хууш ду вай. Нах бу ала, нах а бацара уьш. ХӀун ю ца хууш йолу хӀумаш яц уьш, вай нохчийн мотт буьйцуш, вайн юккъехь дац уьш цхьа. Ара а бевлла дац, вай меттиг шайга бехъеш, лелаш, мел йолу агӀо. ХӀинца цигахь баккхий болчаьрга дац, ас со Ӏаш волу меттехь дац, ас Францехь. Цаьрга алара аса. ХӀара хӀума а дац шуна олий, дац. ХӀара шадерг а дуй, боьхалла мел ерг дац, и дан а дина дац, хӀокхарна баха меттиг хир ю шуна, хӀокхарна хьуьйккхар вор ю шуна. Вай цӀена долу адамаш дуй, вайна кхочур ду шуна хӀара. Юха тӀаккха вайна кхочур долуш ду шуна хӀара олий, дац. ХӀунда аьлча и дац, и хӀумаш а дац, миччанхьа дӀайоьлхуш, миччанхьа шайна и рицкъ хилчхьана бохуш дац, дин дуьйцуш, и дин тӀехь хӀун къемат де бохуш дац, разный метташкахь зударий а балош, разный меттехь бераш а дойтуш, и ахчанаш а дууш, копар кестий ахчанаш а дууш. И шадерг гина дац вай иза. ТӀаккха дийца а ца деза вай иза. Дера деза-кх соьга хаьттича. И нах бу-кх уьш. Тахана вайн бале бевлларш.